Ma na ghe khuan agbọn. Ke a rhie evbare ẹghẹ na. Avbe avbe awansan ne ọ dọnmwẹ mwẹ wa gbe ọmwa. Uwẹ wa dẹ ke otọ ye, ma miẹn evbare. Na wa awansan ne ọ dọnmwẹ asọn na. Piccolo, vbe ọ lọghọ yi? Ọna hẹ. Iran wẹ ọ fi tama ẹn tan, ọ wo igbinna muẹn, vbe ọ lọghọ yi mẹ wẹ fi ukpẹ ghe vberriọ? Wẹ rre evba. Ọmwa mwẹ gbe mwẹ na. Ọmwa mwẹ gha gbe, ọ ma kede vbe evbare ne u ya mu, ne u ya le nu ru. Ne imẹ le evbare ni ye. Vbene u na gha mu zẹ rre, mwẹ bun bun gberra, a mẹ vbe a bun. Ẹne u ya le evbare mẹ ni ye. Kene I ye wa kpa. Uwi ye obọ, ọtẹn nọ do ya mu mwẹ. De ne ọtẹn nọ do, a u vbe ovbi ọkhan. A u vbe ovbi ọkhan ba, ẹghẹ ma wẹ ya khu ẹvbo ẹzẹ kẹn nẹ dia, e kia wẹ kpọlọ sẹ ọvbokhan nẹ. Ne u vbe na ovbi ọkhan. Wẹ ne I ya gu ivbi ọsa ya wọ sẹ vbo, wẹ di iran miẹn wẹ nẹ. Iran miẹn mwẹ nẹ. Adeba. O wa mu mwẹ emwa na. O mu mwẹ emwa. Ne I tama wẹ, wa rẹn wa gha rrie evba agbọn vbe owa na, avbe ibeleka 20 ni rre ẹvbo na, ya friend ọkpa, ne ọ do gha le evbare nuẹn. Rhunmwuda ne u ta na. Yes, ya friend ọkpa. Ọghọ te rhie nuẹn ne I na kpe ikhuo rrie owa na, okhuo wa mu owa na rria. Wẹ vian dee. Ọ wa e bizẹ bizẹ. Ẹn, aba kha. Wa miẹn, okhuo wa gba owa na na. O nọ mu mwẹ emwa, ne ọ dẹ igue ne a tama guan, ne ọ kue yọ mwẹ zẹ vbe gba khian mwẹ. Wa miẹn ẹbọ ọkpa ne a tama mu gbe mwẹ. Uwẹ? Vbene a tama ya rhovbiẹ mwẹ. Ọ wa mu mwẹ emwa na na. Ne a tama na rhovbiẹ wẹ, ọtẹn mwẹ nọ diọn. Ẹhẹn. Ẹgẹni rhie fua nẹ. A wẹ ne u na le evbare mẹ ya tie adẹkẹ ẹre. U vbe ọtẹn nọ diọn. Dọvbe nọ. Wa kho hua. Uwẹ. Ne a tama mẹ wẹ, mẹ ma rẹn bati mẹ vbe ẹki ne I ya dẹ, I ma rẹn size ne I gba, ne a tama. Ẹn. U rre emwa si osi evbare. Wa vbe mu ukpa mu uwẹ nẹ ghẹ ya, ẹmwata vbe na. Ọ ma ne ọ wẹ emwi vbe ọvbokhan. Oya ne ọvbokhan ya nẹ ni hin. Ne a tama ne ọ sẹ ne uwẹ a biẹ, u ya gu ẹre guan. Wa ye ukpọmọmọ, ye ukpọmọmọ, mu ibiẹka. Ẹnu a ya vbe, avbe palazzo. Ọ na ke ya. Vbe ọvbọ na yi? Ne iran ya ukpẹ ni wẹn, ukpẹ baba ne baba wu sia, ọ ma khian nẹ ya fo nẹ. Ọ ma khian nẹ ya fo nẹ ya solo esu ya vbe junction. Avbe aboki ni wa viọ gite, I vbe gele ya rhie emwi vbe ẹghẹ ni, ya wa re mu agbẹ rre baba akpa. Ẹdẹdẹ ọre stew nẹ, ne owo wa kpọ. Ọ mu mwẹ emwa na na, ẹgu mwẹ, emwi ne ọ mu mwẹ, ọ ye kpẹkpẹbu, ọ ye kpẹkpẹbu. Jesus. 4 plus 4 equal to 44. 4 plus 4, 44. Hey, 4 back. I don't be back with one. 44, eh? 44. Set nẹ. Ah, Piccolo. Then na hin. Ọna hin. Ọga, business. Ọna ọga. Ah. A ya mu passport. Okay, ọna bu passport. Wa wa dia vberriọ. Wa gbe wẹ fo, wa piẹn. Eh, Piccolo. Okay, business ni ni ma wi ma. Ẹhẹn na. They just toss him re. Ọga, ọna wa ya mu ni yan e. Ọna hẹ wa ya mu yan e, wa wa ya na mu yan, yan wa judge fua. Wa na vbe miẹn ọna, Piccolo, wa na vbe miẹn ọna. Ẹ sokpan mu picture. Eh, do nu wọn, wa gua rrie. Huh? Ne ọ yan wa rrie, iwẹn te bun wa gobe kpa. Na wa obọ tapẹ, na wa rrie fi ukpọn. Piccolo, wẹ gọ na gbe baba Piccolo. Eh? Gbe baba, baba ma wo nẹ. Piccolo vbe ya ra o. Ọna hẹ wa ya mu ni yan e. Vbe jet wa, snap your passport 400. Snap passport 400. A wa rhie ma 200, ọga. 200? How? Ba rhie 200 ye? 350 a rhie yi. Rhunmwuda iran na, ovbi ẹvbo ọmwa. Ah, ah. Ekhẹ mwẹ da mwẹ na si ọkhọ ma na kue nuẹn na. A rhie 250 last. How? 350. Oko mwẹ. U ya gualọ wẹ ne a ya mu 350. Ọ ma nọ na wo, ah. Oko mwẹ ma wẹ ne a ya mu nẹ. Okay, vbene a ya mu ne iran passport ye. Ọga. Ni ẹ shake ẹyẹn. Dẹ wẹ ghẹ. Okay. Wa wo na miẹn owu nẹ, hẹn. Okay. Ẹ o, ọga. Ẹ wẹ mẹ bẹghe vbọ. Ah. Oko mwẹ. Wẹ yẹn yan ọda e. Mẹ yẹn yan ọ, a ta, ẹ wọ arrange wọn hu vbe iran na ban. Nene mwẹ wa te tell me carry account so tell me. Ẹ wa zẹ ebo wẹ. Ẹhẹn. Ai, Jesus. Mu mu ogie vbene wẹ ne u ye bubẹ. Ọma. Ẹhẹn. Ọga, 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 ọga. Jesus. I ghi mu, I ghi mu, I ghi mu. Fi mi dẹ, fi mi dẹ, fi mi dẹ. I ghi mu. Ah ah. Erriọ vbe dekun ọmwa vbọ a? Aga yo wa. Ivbi mwẹ foto wẹ nẹ. De ne mwẹ foto mwẹ, I ghi mu. Ọ sunu wa khuẹ na vbe rhie iba ẹre. Abeg. Ah? Ọ sunu wa. Wa hae? Wa hae? Picture. De ne ọ sunu wa khuẹ u rhie iba ẹre. Ani picture nọkhua na mu iba ẹre ni. Wo ni ba be eva yọ wa o. Jesus. Wo ni ba be eva yọ wa o. Ọ wa vbe za o. Vbọ sẹ ne na te za o, de ne ọ sunu, de picture ne u gualọ ne u wa mu iba ẹre. Ọkhua ni na ne foto, iran do mu table yan. Ne iran do rhie ebọ ọkpa ka rhie ba ẹre. Ọga! Yo, I gie abọ nuẹn nian. U mu egbe ne ọ ya gbe mwẹ nẹ, vbene uwa gbe baba. All right. Ọga. Wa miẹn. Hai, hai. Iye mwẹ, wa rhie catapult nọ. Sa uhunmwu. Hai, Rumuoyi, Rumuoyi. Hey! Come on, da. Oh, yeah. Come on, da. My name is Lare Ware. Iye mwẹ gie mọ. Eh? Iye gie wẹ? Eh. Aje wẹ mẹ nọ sunu ẹvbo na. Vbọ sunu yi? Ani wẹ mẹ yọ? Hey, God. Miẹn ne wa ya Mister Lucky ẹ. Wẹ ke ma je na, u i gue nọ ru gue ma wa vbe je, I ladian irẹn rhọkpa nọ sunu, vbọ sunu yi? So, iran wa viọ wan rrie ẹvbo ebo, wẹ mẹ yọ. Iye, Jesus, imo. Yeah, Jesus. Ere two chance na ka wa ya fo na. Just remain two chance. O ma register. Oh. Where you register, brother? These are people, Mister Luck. Oh. Brother, where you were now? I register now. Ere, ime tie gu wẹ ma wẹ. I can register you, yes. Igho ni ọkpa mẹ mwẹ, igho iye mwẹ vbe mwẹ. Eh? Igho ọkpa ne ọ wa kẹ ogu ma 3000, ẹ jẹ rhie mẹ wẹ ne I ya zighe meeting ni. Igho gue wẹ? 3000. Okay, okay, mo dia. Okay, ni ka khama wẹ nẹ wẹ. A wa miẹn ọna ne iye mwẹ ya take wọn. Ya register. Ẹn, wa rhie rre wẹ, ya register, my brother. Iye mwẹ gbe mua, iye vbe na mẹ ya sa. Agbua. Hi, Jesus. Oh. Ọni ẹvbo ebo ne u ya wa sẹ, u wa call igho. You dey pluck money, euro, pounds, dollar. Ke ya naira, naira rọ. Ebe ni naira sọn vbe nene three. A call ẹvbo dọna. We are land you na the next day, you bring the money home. Kile. Oh. Brother mi. We are land you na the next day, 3000 na, I gha gbọnọ. Ẹ mọta. Ija. Brother mi, ya wa sẹ wa huẹ. I wa rhie gie iye mwẹ. Brother mi. Ya gualọ erriọ, ya gualọ vberriọ ebe ya tọ na sẹ. Wẹ sẹ la, gu mwẹ wẹ. Wan rọ eva. Wan rọ ọkpa rre, wan dọlọ, yọ, mẹ follow so nonsense people. No problem. Days. U la ẹvbo ebo nẹ. Vbe imẹ wa rre emwa na? Ẹvbo ebo wẹ iye na. Wa ghọghọ bọ nẹ. Wa miẹn ọghe na. Uwo ne iran ni, uwo ne iran mu ẹre. Okay, a ghi rhie ẹvbo ebo so. Won't you? Idegbe wa rre owa. Iye, ile ẹvbo ebo. Ẹ ti ju ẹvbo, eh? Don't tell anybody. Ẹvbo ebo, ita mi jẹ mẹ, ita. Ivie ma ye rre sin. I wa ya gie ọrun sin. Ẹ na ke zọ ma wọ ma rẹn odẹ. Ya ghọghọ. Ya ghọghọ, ma rhie ẹvbo. Osanobua ẹ ma nẹ. Ye, erhunmwu ne uwa na ka sẹ ọkava. Osanobua rẹn nẹ. Vbene uwẹ wa ghi mẹ na, ẹvbo ebo mi ye. Iye ẹvbo ebo miẹn o. Ọ miẹn ọna wa gie mwẹ ọba, mẹ na te wa mu mwẹ ọkhian. I wa sẹ odẹ na miẹn brother Piccolo. Ọ nẹ mẹ mẹ nọ ẹsunu ẹvbo nana. Vbe ọ sunu nẹ, ima wẹ nẹ, wẹ I ladian vbe owẹ, irẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo. Ọ na wẹ iran khian wa viọ emwa rrie ẹvbo ebo ghẹ. Igho ọmwa ọ guan, ọ wa rhun eva kẹkan irẹn wa gualọ. Nẹ I ya nẹ mẹ mwẹ igho. Na na igho ruẹ rre ne imẹ a zẹ ighe meeting. Ọ gbe mẹ obọ na ni igho. Nẹ iye mwẹ rhie mẹ ne I ya zẹ ighe meeting. Ya lu ọ gbe mẹ, ọ na wẹ, ọ na wẹ mẹ a wa sẹ ebe mẹ khian wa call igho vbe erhan. Ẹ nọ. I do wẹ, ẹmwata ne I wa rhie nene ighe meeting nẹ. Ye, 3000 ni. I wẹ 3000 ni. The 3000, mẹ rhie ne uwẹ wẹ ya zẹ meeting. Ẹ, I wa rhie nẹ. Ta, abọ muẹn, a ye rhie gba muẹn. The 3000 ne u rhie nẹ. A yan igho ne uwu rhie nẹ Piccolo yi. Abọ mu uwa vbe Piccolo a. A ye rhie gba mu uwa vbe Piccolo. Ha? I ghi mẹ wẹ rhie nẹ Piccolo, u ya rrie ẹvbo ebo, de ẹvbo ebo nọ hin. De ọkọ wẹ ne uwa na call igho, ne u call ye evba. Erha vbe iye uwẹ call ye evba. Ah, wa vbe Piccolo wa ke kudin dọ khẹrẹ. Wa bu Piccolo ne u miẹn ẹghẹ mwẹ rhie gu mwẹ. Uwẹ ọni su bi sua. Uwẹ ọni ghi mẹ ghẹ gba. Ẹ, ivie kẹran wa bu Piccolo ne ọ rhie igho mwẹ. Abọ muẹn. A sua, a sua, wẹ sua Piccolo. Wa vbe ghe o. A gbe vbe akọ ku wẹ ke Piccolo. Wẹ ọ khẹke ne ọ ye ẹvbo ebo mẹ wua. Mẹ ye nene ẹvbo ebo. Wa dirty. Erriọ wa nọ, eleven na rẹn, ọkpẹ ne ima ke rrọọ nẹ. Yes now. Because of this issue, wẹ ke ne Piccolo ọtẹn mwẹ na mu DMM na rre. Ẹ o. Ọlọghọ rrie. Wọ́n na mọ rre. Because tama iran experience ni. Ọta ne wan nọ. DMM. Ugbunu yọ vberriọ, wẹ miẹn ẹghẹ na. DMM. Ó ní kó yá dọ ẹ. A i gho dọ ẹ. Eh? A i gho dọ ẹ. U bẹghe rẹ nọ. Wẹ na miẹn? Ẹguae. Ẹguae. A na mu rẹ. Yes now. Yes now. Ogie mwẹ wa ya nọ. They know. Mẹ i bu Enogie sẹ owa na wẹ Enogie. Emwa wan ni mwẹ nẹ vbe owẹ. Enogie na wẹ ọma, ọma. Iran gu ebo guan ne iran viẹ, emwi ne a ya mu ne uwa foto, ne a viọ jojo ni rre. Yes now. Ẹn, ne u gha dẹgbe ta ghi guan. La wo wo guan, ghi guan fẹfẹ yọ. Enogie na mọ na ẹmwẹ mẹ ne I ya mu uwa foto. Wẹ si. I gha khama ẹgbo ni la. I ghi kọsra kpa. I na rrie Dubai, I na ke Dubai kpa, I na rrie hamburger vbe Ring Road vbe wa gbe a. Eva. U ka vbe gbe ashawo nẹ. Wa ye yo. Imẹ ka gba vbe ni, a ma tama mwẹ. Okay. Yeah, though. Ọna vbene ọ ye na. Ọmọ ne iran mu yi gha mu wẹ suan. Ukpo ne a dọ yọ khama mwẹ. Yes now. Enogie ni a ma, emwi na gba na. Isẹ o. Ẹghẹ tọ ye kere. Ọna iran wa talọ mwẹ, a talọ eke ne ọ ye. Mẹ ghi talọ. My brother, wẹ si, ọ tama uwa nẹ. Tọ vbene emwi ya je na nẹ, wẹ ma tama emwi ne Enogie vbe iran ru nuẹn wẹ. Okay, okay. Enogie vbe iran ru ni suẹn viọ emwa ye ẹvbo ebo ẹvbo na. Gele. Ne emwa suẹn ye ẹvbo ebo, na kun emwa yo, ivbi China vbe dee. Yes. Ivbi Germany, ivbi Arab, e ya die ẹvbo na. Yes now. E ya die ẹvbo na, iran wẹ miẹn rre vbe sogu akpata sẹ. Yes now. Iran mu gie mẹ na. Yes now. Iran wẹ sogu akpata. Hey, ọkha mẹ atọ kpẹ. Ọkha mẹ atọ kpẹ. A ma rre nẹ. A rre nẹ ni. Ah, lẹghẹ. Iran mu gie mẹ. Very soon, kede kẹ. Thank you very much, Piccolo. A process na allow. It's a very simple process. A ka wẹ village passport, a do wẹ local government passport, then a do wẹ international passport. Ebe Sexy Origin. Yes. Sexy Origin. Origin, yes. You know, Sexy Origin. Wa so. Iwa ya we ba. Daka gbe yọ ne wo na ta wo ma ka de we ye igho vbe nọ. Igho vbe nọ ni. Duka wo nẹ. Yes now. Piccolo help me. I'm experienced a Piccolo. Piccolo go help me out. Wa wẹ se o. Ebe, abi ebo ya, vbene ọ je na nia, ẹvbo ebo ne uwa rrie na. Business na wa rre na, last year ọ ka rre. Mama na, mama inform uwa. Ẹdo ma na a viẹ guest. Vbene ọ je na nia, ma ho ne emwi ma tie ẹvbo ima. Ivbi ẹvbo ima vbe a jo. Piccolo na wa zọ ivbi ẹvbo ima vbe a jo. So, ma na wa decide wẹ we will tell the girls in our community. Yes. Then, yes. A vbe fian fian. Ọ wẹ se. So, a process na la vbe ọ bun o. You have to follow due process. Ọ bun. Yes. Nothing wey Musa no go see for gate. Mẹ ne ọ gie odẹ ma uwa. Mẹ ne ọ tama uwa ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Wa na te rhie ọmọ ẹre. Imẹ i ke sẹ emwa na, wa li eke mẹ sẹ emwa nẹ. Ọdẹ vbe wa gu wẹ vberriọ. Wẹ wẹ gu nuẹn. A na hin na wọ. Wọ lọghọ wẹ. U mwẹ mia. Wẹ ne ọ ye na ghe na bi na. Wa ye. U suọ. Asẹsọkpa degbe ne ọ muẹn na. Degbe ne ọ muẹn na asẹsọkpa. U sẹ vbe fi duan. Eh? Abe tu ho hua. Ayi wa emwa na yi. U mẹ wa. Ọna mi wa. U mẹ wa. You don't know your mate. Dọmọ wẹ rọvbiẹ yi. Ẹ mọ rọvbiẹ sha. Wọ tie ẹbọ na. Ẹ o, boy. U na danmwẹ mwẹ ghe. U na danmwẹ mwẹ ghe. Ọna mi wa zọ. Asẹsọkpa ye gua gunu ma. Gua guan. U ghi avbe guan. Gunu ẹ. U ghi avbe guan. Gunu ẹ. Ẹnẹ ki gbẹnẹ ne wẹ zuẹ la vbe zẹ. U ghi avbe guan. Boy, gbọdọ u na seke ni ye. I gha ti muẹ. I na ru wẹ. I na ru wẹ. Ya tu wẹ gu kponu wẹ vbe egbe vbe agbọn ma su khian ọmọ ọghomwẹ. Mẹ wẹ ku mẹ. U sẹ vbe fi duan. Wẹ, ni ta mu wa. Egbe ma vbe ima na, I mu unu kponu kẹkẹ. Wẹ ma bẹghe epa wẹ ghi mẹ sẹ. Unu wa ye. Ugunu ẹ. Ọdẹgho. Wẹ ne ọ ye na ghe na bi na. Wa mẹ wa gbọn yi. Ah, ah, wa gbọn na. Wa gu guan yi. U wa tọ wẹ, u na ro vbiẹ vbiẹ. Wa gu guan. I gha lele yan wẹ. Ẹ gunu ẹ. U ghi avbe guan. Wẹ ne ki gbẹnẹ na. Wẹ ne wẹ je la vbe zẹ nẹ. U gha, u na da wẹ da mẹ. U na da wẹ da mẹ. Epa gu mẹ gu yan guan. U na huẹn ni. Okay. Ọta kiakia, unu ne ọ sọ kọkọ. Ukpẹ. Ẹ o. De emwi ne ọ wẹ o? Emwi ne ọ ghi mẹ. A da wẹ ji nu ẹ rre. Emwi ne ọ ghi mẹ. Emwi ne imẹ tama uwa. Ọ wa hia na do, wa die ma, wa do zẹgẹ gbe ni. Uwa da ẹ. Iwẹ gbe. Ẹzọ wa. Udia. Ukẹrẹ gbe. Ẹzọ wa do gbe ima. Epa, mọ de ofẹn na. Orua, ọ tu la sẹ yẹn Piccolo. Ọ wẹ mẹ ofẹn. Ma na gha sẹ ẹvbo ebo. Ma na ma vbe iwinna ukpo. Di mẹ na, ọ na mẹ na. Oko mwẹ. Oko mwẹ. Ọma. Epa wẹ ghe, ẹ mọ ma sẹ iwinna ukpo. Mẹ ẹ na ni nẹ ki gbẹlẹ na. Ẹ nẹ na. Wẹ ghe mẹ sẹ. Mẹ diọn wẹ. Mẹ diọn wẹ. Uma nu yua. Iko. Oya, wa rrie owa, wa rrie owa. Lecture na full. Epa mẹ kpa o. Ah, wa rrie owa. Epa, wa eva, ni obọ sẹ ha ma wa. Du ọ ma mwẹ vbe ẹvbo na, eh? Wa ya nọ tama ẹghẹ. Wẹ ni hẹ na. Ọkpọ ne uwa suẹn na, wẹ mu egbe ne uwa ya gbinna. Wẹ ghi vbe ye tuẹn vbe nana, iran eva ni wa ru na vbe na bread na mu ya mẹ. Ọ na ku ukpo ni ẹvẹ egbe vbe agbọn. Ọ ma sẹ vbe uhiẹn wọn imẹ. Jesus. Wẹ ya nọ tama ẹghẹ, wẹ gbe kan vbe ẹvbo na. Ma je wẹ ẹvbo nẹ, ọ ma vbe je. Wẹ ni ya hana. Wẹ gbe kan vbe, gbe kan hi, gbe kan hi. Wa rrie iguẹ evba. Okay. Iguẹ na wu yi. Delaiso. Ọ ma de suẹn iran ni wa wọ na wa rre nẹ. Saba ne dẹ mu vbe na o. Saba ne dẹ mu. Ama wẹ ghe ọna emwi iwọnbọ bọbọ. God. I khama wẹ iwọnbọ bọbọ. God, no let they die. I khama wẹ iwọnbọ bọbọ ni wọ ni wọ na na wa rre nẹ baba na na. Oh God, no let they die today, oh God. Wẹ nu ẹ vbiẹ. Ya vbiẹ wa do aye. Mẹ rrie iguẹ mwa. God. Ai, Jesus. God, no let they die. God. Wẹ wa ya gbọ na mu ẹre na wa dọyọ na na wa na ye. Ọna mẹ mẹ a. Wẹ di mẹ tin sọ e, rhunmwuda na respect egbe. Ye. Ovbi akala ma ni mẹ ke gbọmwa sin. Gọe, vbene uwa je na, ọkpanikẹ ne ọ rrọọ mwẹ egbe, gu mwẹ ja ẹre egbe. De ọkpanikẹ ne ọ la wẹ egbe? De egbe uwu egbe miẹn emwi ne ọ kan? Ẹmwẹ ẹvbo ebo nọ. Ẹre ne I sẹ ẹvbo ebo ni yo eke ma na, eke ne iran na ya wẹ, ne iran na ya ne ma ta vbe evba ni. Mẹ ke sẹ evba, ne a tama vbe eke ne ọ ma ma, iran eva sẹ evba nẹ. Iran vbe ya lele mwẹ suẹn ẹmwẹ ẹvbo ebo ni. Ivie, mẹ ma ka gbe uhi ne uwa iwu ima ro ni dẹ egbe miẹn wẹ vbe isi ẹmwẹ ẹvbo ebo ni. Iyo gbe ima mwẹ sokpan iran wẹ gbọn ẹmwẹ ẹvbo wa gualọ iran vbene uwa ye ne ẹbọ wa miẹn mwẹ, ọ kẹ hẹn ne ọ wa mu mwẹ ye ughe biẹ. U na ye vbe kpọnmwẹ ọkpa nọ kẹ wu mwẹ nẹ, gbe uwẹ ọmwa vbe uwẹ ẹbọ gualọ. Ẹdẹ egbe la mwẹ ma ka gbe uhi nuẹn. Ha? Iyo, ya yo ido ya rhie wẹ isẹ rre, ibo wa ni yeleke nuẹn. Ẹ nọ ma ma na ye na. Usẹ ne ọ vẹ yan wẹ. Ne ọ zu ẹwu vbene esu te iyọ mwẹ wu. Ya dẹ egbe miẹn owẹ wẹ evba. Wa dẹ egbe ye ye, ọ ma wu dẹ egbe viẹ vẹ mwẹ ẹvbo ebo ni rre. Wa miẹn emwi a ya wa khian. Ẹ keke ye lẹ vbe okhian la wa. Iye, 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 iye. Iya. La wa. Ii, Ivie ne udu ẹre ma. Mẹ wẹ ne ghẹ i je evba ni ọ na khian. A ke do miẹn wẹ Ivie gbe mwẹ side mirror vbe egbe mwẹ ẹvbo ebo na, ya tobọ mwẹ a khian. Mẹ mẹ la ne ye ẹvbo ebo. A ma wẹ Ivie khian do mu mwẹ lucky fua. Ugo ovbi okhan kherhe ko ne ọ gbe guan odo. Wa vbe ghi Ivie o. Ẹ o, Ivie sẹ nẹ ne ọ ye ẹvbo ebo a. Mẹ na rhie igho ne Ivie, Ivie ya zẹ meeting gu mwẹ, I sẹ usẹ khun igho mwẹ, Ivie na kpa. Ọ na rhie gie iran ne ọ mu iran ye ẹvbo ebo, ọ wẹ te irẹn ya rrie ẹvbo ebo. Ẹ o, Ivie igho ni wẹ ọ khuan. Ẹ Ivie ọ khun igho ni, mẹ ọ khun igho mwẹ. I also my money myself. Mẹ ọ yan igho mwẹ. Ẹvbo ebo ni mẹ mẹ la nẹ yọ yeye, wẹ gha ghe egbe imẹ ya, ọ wa ye de yọ. E package emwi ya khin vbe agbọn na nian. Mẹ a package egbe imẹ, mẹ na rhie ovbi ẹbọn te yọ. Ke imẹ ke Ivie a khian ma sẹ. Ẹvbo ebo ni Ivie ye o, igho mwẹ nọ. Mẹ ọ yan igho ni ni wẹ ne ọ rhie gie iran. Igho ni ọ si ẹtin ne Ivie gha mwẹ, ọ na wẹ irẹn ya rhie gie iran ni ya rrie ẹvbo ebo. A wa wua. Mẹ ọ yan igho mwẹ, mẹ ọ ye igho mwẹ kpa rrie ẹvbo ebo. Ivie ọ khian fi mẹ a, ẹmwẹ ọ khian fi Ivie. Ivie ne ovbi a mimi kherhe, emwi ne ọ khọn mwẹ ya ye egbe mwẹ khian vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Sokpan imẹ gha rre mẹ fi Ivie, ẹ i Ivie ne ovbi a mimi ne imẹ biẹ, ọ wẹ irẹn ọ fi mwẹ. A wa o, a wa wẹ iyọmọ ẹgbọvọ ọmọ, ẹ i te gbọvo mwẹ. Emwi ne imẹ wa ta wẹ, ẹvbo ebo ni mẹ ọ khẹke, ẹ i Ivie. Wẹ Ivie a rre owa, mẹ a yo rre. Ẹ ya o. Madam, wa wa eni wẹ ban yi. Na dia khẹ, na dia khẹ. Oyin wa gele, ọ te digba tẹn mwẹ, mẹ na tie ọvbi ọkhan. Wẹ ma okhuo na vbe ẹvbo na. Ọna ma biẹ nẹ. Awa. Ọ biẹ nẹ. Awa wọn mu. Mẹ sẹ ne ọ biẹ. Ẹghẹ e, wọn a rhie igua mu egbe igue. Mẹ biẹ o. U ma biẹ? Iwọn mọ. Jesus Christ. I ma biẹ. Wẹ rhunmwuda agbọn igue na ye na, mẹ a wa rhie ukpọn mwẹ iran na, wa ghe mwẹ dede. Ẹ, ọvbokhan wa. Ọ wẹ mẹ biẹ nian, u ma biẹ, madam. Ẹ, ikpikpi ye egbe, wọ na yi. Yo, wọ ko. Ẹhẹn, lare wẹ, vbọ eni wẹ? Ena dia khẹ. Ena dia khẹ, ẹn. Wẹ ba wa gian nọ. A mẹ te gbọn, a be tama wẹ. Ntia. Kiyo. Ẹhẹn. Uwẹ, uwa gian nọ. 0804. Eh? Uwa 080 WQ4 99. Ah, ogia si ayi uwa. Uwa. W44. Yes. Ama vberriọ. Lare. It's okay like that now. Vbene u digba na, ọtẹn mwẹ, 400 naira a ya mu passport na, wẹ na mu 350 naira. Rhunmwuda ọtẹn mwẹ na, ọ na wẹ na mu ye 250. Ẹhẹn, ọ na wẹ na mu ye 250. So, 250, 250 wẹ hẹn rre. Ọni ọ ghi gue o. Yes. Village passport. Village, 250. Ọghe do, 500. Wa hia mu ẹghẹ ọmwa ne ọ ka rre ẹvbo ebo nẹ, wa wa mu ọnii, u kpa ẹbọ ya ra wẹ ne u la owa. Ọnii 1000. Ọghe ẹvbo ebo ni ya wa mu, ya wa sẹ odọ. Ẹni ma na wẹ to na. Iran vbe nọ wọ ta. Yes. Ebo a wa bẹghe wẹ, ah, you've been to many country. Yeah. Went inside. Vbene a ya mu ọghe China ni vbe ẹdẹrriọ. U ma bẹghe ni wa sẹ odọ na kọ. Yes now. Ọkpa nọ na, a vbe nọ wọ ta. E plane ni ọ wa la street ẹvbo ebo. Plane ọ mu wẹ tuorre. Ẹ park vbe ẹbọ wa la street ẹvbo ebo. Yes, ọ ya drop wẹ vbe hotel room. Okpọ ọmwa rre nọ. Yes. Ọghọ ni ya wa mu. Ẹhẹn. 1000 naira ni. 1K. 1000 ba. 1000. Ọga. Ọni ọ wa ma sẹ. Sodọ nẹ. Ọghe ẹvbo ebo ni mu ta. Sodọ nẹ. Ai, mọ biọ. Okay. Ẹ mọ ijuẹ o, ma ijuẹ. Ẹ mọ biọ. Pico. Ẹvbo ebo a kha na. Pico. Ah, ma gha mu wẹ mọ biọ. Pico, na Pico. I gha ma okhuo na biẹ fian mọ nẹ. Okay o. Mọ biọ. Mudia, ọ bẹ toto tama ni a cancel eni mwẹ. Ẹ o. Egba wo khan na wa wọ mẹ. Mọ biọ wẹ a mẹ ti bọ na pikin. Ọkọ, wẹ wa sunu na si ẹ banban. Pico. Ne u je. Mọ biọ wẹ a, ẹrọ mu wẹ lucky fua. Pico. Ẹrọ mu wẹ lucky fua, ọ di mẹ ne ọ diọn biọ wẹ a. Wẹ wẹ bo nọ level. Ye! Ọnọ wa miẹn na, u da nọ, nọ, yẹn fie izaghe na na wa. Jesus. Ovbi ọtẹn mwẹ nọ, ovbi ọtẹn mwẹ nọ diọn, mọ biọ. Ye, ovbi ọtẹn mwẹ, ovbi ọtẹn mwẹ nọ diọn mi. Mọ biọ wẹ a. Pico. Vbe wo bọbọ nọ wa si, nọ wa si mwẹ ghe wọ biẹ mwẹ. Eh, okhuo ẹvbo ebo nọ la ẹvbo na na. Ah? Mẹ gha sẹ ẹvbo ebo nẹ, mẹ iran di mọ biẹ uwẹ o, de mọ biẹ uwẹ. Vbene ima he na rre igue na na, ẹ i mọ ijuẹ, I ma biẹ ọvbe asọn, I ma biẹ ọvbe avan, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ sinmwi mẹ, ọ u khin. Mọ biẹ a. Mẹ sẹ ne ọ biẹ a. Iye, a na mu ukpa mu uwẹ rẹn ghẹ, u ma miẹn ne uwẹ ya kpe mẹ egbe rre. Rhunmwuda enu uwẹ na wa bẹghe te imẹ da wa rhie ukpe vbe wẹn. Ukpu uwẹ a gele rhie mẹ wẹn, wẹ a bẹghe wẹ, ewin mẹ na, wẹ gha bẹghe vbene ọ khuẹ vbe udu vbene ọ mudia, wẹ a gha, ọ ma ghe wẹn na ya biẹ. Ivie brother tẹmu, ije fan brother. Ivie brother. Ye brother da ma to la leze. Ai mẹ viọ ima. Ai mọ biọ. Agua, ai mọ ijuẹ. Egbe na mi. Ai mọ biọ, ai mọ biọ. Ai mọ biọ. Oya, go home, go home, go home. Piccolo, gbeni a yo wa. Go home. Ai wẹ mi, ai mọ biọ. Go home. Ajú ọ́fíìsì náà. Arena tama. Wa si eti ni rai. Ẹ fi obọ ye kotọ lọ. Wa de vẹ wa. Jogbo. Eni ni kina ya je webo. Hai. A miẹn igho ne a ye vbe odọ, ọkpa wa khama ebo. Ebo ne ọ ta, ọ na fian ẹmwẹ, sẹgi na ladian. Iran wa zin wẹ, iran ya mu ekete. Ọni ọfo. Epa ẹmwẹ mwẹ na, ẹ mọmọ ne erha mwẹ, eni do vba tie ẹni khin. Eni ni wa fi ẹwe rriẹ. Ẹni ebo, eni ebo a ya je webo. A fi obọ ye kotọ lọ. Igbe wa du, igbe wa du wẹ mu. Hai. Ha? Ẹgusa. Tare, eni na ya gẹ ẹbọ nọ, wa fi ẹwe rriẹ. Wa fi ẹwe rriẹ to Ferguson Marathon Makote. Ferguson Marathon Makote. Ferguson Marathon Makote. Ọni ma digbagbe nẹ. A, ọ ma digbagbe. Eni ukpọn wan ni hin nian. Ẹhẹn. Ẹsọ, wa sunu na wa mu ẹ. Avbe mi na na ghẹ Paul. Paul. Or Peter. Ẹhẹn. Or Jeremiah. Ẹhẹn, Emeka, Mekus. Ẹhẹn. Adobi. Ọ ma, Ferguson ni, 500 naira. Marathon, 500 naira. Makurdi, 500 naira. That's one five. Uwẹ wa ma, wa rre wi ebo ne wa nẹ. One five. Yes now. Wa dẹgbe repeat ẹre, a rhie ẹre 1000. Egbe ma guọ mwẹ ne u no vbe ọkhan na. Vbe igu ẹkpọnmwẹ. Wẹ sẹ. Yeah, you are a wicked person. Epa, la wa ya bọ. Ẹgui. Ọsẹ, ọsẹ, la, la, la. Elu a ogie fi okọ werriẹ. Idiot. Lare wa vbe tie uwẹ vbọ yi? Eni mu Ẹdẹkia rrọọ ye uwa. Ẹdẹkia rrọọ ye uwa. Ẹ na hẹ. Ọ ghi a gia lo. Ọ gia lo, ọ ghi a gia lo. Ọ wẹ a gia lo. Wẹ sẹ. Yes. Wẹ sẹ sa. Wẹ sẹ wa, wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Yeah. Okay, okay, iyọnẹ, iyọnẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dọmọ, wẹ sẹ. Wa mwẹ o. Ma rere rre o. Ẹ, rhie igho rre. Ya rhie rre pa, wẹ sẹ. Na GMM. GMM no ga. Imi a wi, imi a wi, imi a wi ọna yọ. Mẹ ma tama uwẹ dẹrẹ vbe ọ gha ro ye mẹ. Ayo. Wẹ wa fọn mẹ tua lu ẹ. Ya rhie igho, ima rhie ọ ize asa, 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 asa. U ma bẹ ẹbun ne ibọn. Ivbi khama ne ọ dia gba dee. Ẹ na gba ọgba ni ye mu la. Pico! Wẹ wa vbiẹ ghe Pico lo mẹ nọ o. Pico! Iye Pico! Aro ine ye, ye, na mi get. Ah? Aro ine. Pico! Iwa ko ma re wọ se mẹ. Mẹ na si awẹ te business. Pico! Aro, wẹ wa dọ. Okay. Keep doing, keep doing. Oh. Ye. I ma wẹ ne u ye ẹvbo ebo. I ma wẹ ne u ye ẹvbo ebo rhunmwuda ẹvbo ọmwa aghọghọ na mẹ rrọọ ye. Mẹ ye ẹvbo ebo, wẹ ye ẹvbo ebo ọkpa nọ. Ọ vbe hin mẹ ivbi ya gbe orhu uwa. Ẹdan mwẹ ghi ye mwẹ rre ẹvbo ebo. Do emwi ne I ha na? Ọ na ma mwẹ. Sokpan ne ọ i kpa mẹ odin vbe wẹ ye, de iwinna ne uwẹ ya winna vbe ẹvbo ebo. Ma miẹn vbene I kpe obọ na, wẹ a khian ya vbe ẹvbo ebo. Ẹ nene iwinna ọkpa ne iran wẹ na kpe, mẹ a ya kpe vbe ẹvbo ebo. Ayua, ọkpa ni irẹn mẹ khian vbe ya kpe vbe ẹvbo ebo. Ye I wa sẹ evba ni, ọkpa ni ne uwẹ wẹ iran wẹ na kpe ni, ikpe ọkpa ni sukio ọkpa. De iwinna ne ọ gha winna bẹ? Straight to Thai Road, ukpo. Iye, ẹ rhie obọ yọ mẹ unu. Ẹ rhie obọ yọ mẹ unu. De na rhie ukpo. Ẹ, wẹ mẹ winna ukpo ni, mẹ winna ni kẹkẹ. Ọ ko mwẹ. U khian vbe wu ye ẹvbo ebo, imẹ mwẹ problem tọ ni, wẹ ya winna iwinna ukpo. Ẹ dan wẹ, ẹ dan wẹ ne I hẹ na. I khian lele ye vbe ọ hin, I khian lele, I na rẹn ru wẹ, ya sẹ wẹ ba mwẹ iwinna ukpo ni. Wa rẹn, iwinna imẹ, ọ wẹ hẹ ya rhie egbe vbe odọ. Ya ju ma kue ma na kẹkẹ ukpo, ma na kẹkẹ iwinna ukpo, ma rẹn. Ma bẹghe ẹbọ, u talọ na mu ru otọ na, u talọ fo ne na tun mu. Ofo. Ma miẹn keri ne uwẹ ladian ni. Vbene ọ ye rriọ wa yeye. Abi? Yẹ zẹ ya sali iwinna baba. Iran wẹ kie ebo, iran wẹ ọga nọ. Ọ gu giera vbe emwi ne ọ ma họn ẹn. E wa bọ wọn. Nu a rrọọ ẹre. Vbe imẹ. Nu a mi nẹ abi? Ọ wọ rhunmwuda. Hẹn. Abi ọ wẹ din ne otọ erha na wu. Erha ẹ. Wọ gberra nian. Okay. Wọ gberra. Wẹ gia vbe egbe vbe ukpo ni. Mama gbinna gbele gbu ava. Ise ba nẹ. Hẹn. Okhuo ẹvbo ebo. Hẹn, si mi o. I, iwinna imẹ. Biko! Ah, wọ khin, uwẹ do mu passport abi de nọ khin? Ọ ni. Just do mu passport wẹ ghe DMM ghe Pico na, yọnkpa ẹtin operate ẹ. De passport na rre mu ye wa. De rhunmwuda emwi ne wẹ na vbe riẹn, erha uwẹ ya wa. De emwi ne u ya ru emwi hẹ yi? Ẹdẹrriọ ne u ya gu mwẹ guan. Wẹ te imẹ wa vbe a ifọn. Mẹ na wa de gbere, imẹ kẹkẹ do a de ma ghi miẹn wẹ. Ọghọ ni nọ a? Okay. Wẹ mẹ ghi mẹ wẹ mwẹ wẹ. I wa fọn mi vbe ẹdẹrriọ, wẹ ma ni khuerri ma ya ru emwi na. A fọn ma te gbe mu. I ma te take ẹ serious na. Okay, wẹ rẹn mẹ vbe ẹvbo na nian, Pico rẹn mẹ. Mẹ ne Osa ma kue, ukpa ẹmẹ gu okhuo guan. Ọ ma na kue yọ mwẹ ese a. I forget about it. Lahọ. Ọghọ ni vberriọ. Wẹ ma ni khuọ keke ni kpa erha ima yo na. A vbe ka te egbe mu. Ne do ye na miẹn wẹ I wa degbe otọ ukpa. Lahọ. Ke do ra de ya gu mwẹ guan, mẹ I wa vbiẹ. Imẹ wa miẹn wẹ emwi na. Ukpe wẹ wa de vbe wẹn. Ukpe wẹ mwẹ khian, ọ khian dan nọ kua. Ọ ya mwẹ wẹ ni do gualọ wẹ miẹn. Ehin, no wonder, Pico lọ a wọn mwẹ vbe asọn wẹ bros kpaegbe kpaegbe ulu unu na. Wẹ azẹn mẹ ma khin. Ọ wẹ, a o, wẹ, ovbi a wa rrie iwe wa unu na. Vbene kpẹkpẹ ya gbe ukpẹ ye ọrho. Piccolo tẹ mwẹ na ma mwẹ buan. Ẹ take ẹ serious gbe na. Ẹ ti mẹ take ẹ serious. Ya ma take ẹ serious. So, eri mẹ ya wẹ emwi, ya gu okhuo guan ọkpa. Ọ ma na rre wa, I forget about it. Nana ẹmwẹ wẹ ebo na ni ma vbe ọtẹn mwẹ do na, ma ọ ni ma help avbe girls eso ni rre community na. Ọ siẹ, dọ, for no, mẹ, I no get time. Osa, Osa Mako. Lahọ na. Kọ. Lahọ. Ọ ya mwẹ rre nana. Na do ta. Kọ. I mu egbe nẹ. Eh? Wana. Ah, ah. Mẹ ma understand. Ẹ wa khian, ẹ wa khian, ẹ worry, a khian nẹ. Yan khian. I will just, Ukwe yọ nẹ. Ẹhẹn, mẹ wa mwẹ lot of things ni mẹ wa mu ohun mwẹ. So, before, ọ ma ke wẹ village passport, a do wẹ local government passport, kpoba, ọ da kpoba, ọ kha local government area, a go do international passport, nu wa long process ni khin nia. And wa ni bun, wa ma fi ni gbe ria and all that. So, imẹ ni bun ni think very, don't disturb me with it, I worry. Mẹ a gie ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ call wẹ. Ọkọ ni nọ wa gie ne ọ do tie mwẹ. As in, ya gha ghe ghe, ima ya fẹ ni rre ẹvbo na ghe, ni ma mu ikhuo ni fọfua, nọ ra as in yellow woman nọ rrọọ, ẹhẹn. Ije titi tama Piccolo nọ do, nọ tie wẹ rre. At least wẹ de Caro White ne u ya bọlọ egbe. At least me ne emwi na wẹ vbe ladian. Ọgha ọghọ ni nọ vbọ. Ya wa kpama na rre bọbọ, ya rrie ẹki. I ya de Caro White. I ya bleach vbe na mo fi gbọn ye rre. Okay. Ẹ worry. Osa. Okay. Bye bye yo. Ne u zagha vbe agbọn, ne u ye ikebe wẹ ni si ivian mẹ rẹn. Ọkọ, wa gha vbiẹ, ọkọ, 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 ọ vbe bu mẹ rre, osa, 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 ne u de vbe gua. Let me vex for you, if I vex for you, you collect. Wẹ ne mẹ a winna vbe owa na. Ẹ tu wu rrie ẹvbo ebo, ẹvbo ebo ni ma ru na vbe girls na, ẹ tu wu rrie ẹvbo ebo. Girls ya ni rre idunmwu na hia kpa fẹ wẹ, ẹvbo ebo wẹ, e bedroom mwẹ, ẹ wa na end. Ao, e bedroom mwẹ, e bedroom Pico, e bedroom Pico, nọ ma kpe vbe 1 year, ẹ khian mu wẹ a rrie. E bed Pico ni mẹ vbe mu wẹ la ọ, ya wa wa ye otọ. Zagha vbe agbọn. Ma na miẹn girls mu avbe dede hia fẹ ni rre ẹvbo na, I mu iran. Iwẹ ne iran bleach mu avbe dede. Zagha babu mwẹ a de Pico, osa, osa. Ọ, ẹ wa gbọ mwa wa. Iran rhọkpa ma vbe rhie igho rre. Ya do agọlọ ọgẹdẹ rẹ gbe. Pico, Pico. Ai. Pico, Pico. Baby, baby. Koyo. Egbe vbe vbo? Egbe wa ye se. Jesus. Pico. Pico. Njẹ kpa gbona. The picture, the picture. Oya. The picture. Ao, ebo abẹ na ya do tọn nọ. Ebo do go tọn nọ na. Ọma, send me picture aye. Ẹgbẹho, gu mwẹ wa rrie owa ne iran mudia khian wẹ, ne u do mu bẹ. Ọga. Rrie owa ne u do ya tọn. Kajua. Kẹwẹ o. Kajua. Piccolo. Kajua. Ao, duma ne uwa vbe gie na gba ye. Customer interaction follow up. Customer interaction? Iya. Ọ na ye bọ wọ wẹ Pico. Pico. Ijo. Ija. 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 Pico. Ọmọ ni mẹ wẹ mi bẹ da ye gha girlfriend mẹ Pico, mu Pico. Pico. Piccolo, vbene a hu emwi na yi, ọ i wa kpeyọ kpeyọ. Ẹvbo ebo ma yo, visa ma dẹghe vbe aro. Vbene a hu emwi na yi, ọkpẹ, ẹgẹ mwẹ ọ ghi ke otọ, ẹ ghi gue. Ne u ya bolo mwẹ ẹghẹ, ẹghẹ, ẹghẹ ya. Wẹ wa talọ, uwẹ wọ izia, mẹ ọ ma yan mwa. Zingbe. Deghẹ ne a zigbe la yi. Guọtọ mwẹ guan, yọn yan mwa. Wẹ guọtọ guan, u gu ẹguan irẹn rre emwa nana. Egbe uwa tọn, gba vbe ibiẹka okhuo na tẹ mwẹ. Ayọ taya. Ẹ vbe si egbe. Eh? Emwa na Ibagua na do wọ ghẹ vbe ẹdẹrriọ. Ibagua, wọn Ibagua. Ọ ma giẹn. Mọ snap ẹ. Okay, vbe na miẹn ẹghọghọ mwẹ na, ọ i lọghọ na nian. Egbe uwa vbe nọ, uwẹ vbe a le erhunmwu, ọ ma easy. Uwẹ a le erhunmwu. Emwi na hia na ru na. E Piccolo ẹre nian, e process a la vbọ, e process. Process. Emwi ne ọ sẹ egbe na, wa le first screening gberra nẹ. Emwi ne ọ sẹ egbe na, ọ passport. Passport. A do wẹ passport ne uwa, village passport, ọ i sẹ egbe na. Passport. Yes, now. Screening. Oh. They no be screening vbọ, village passport. You can understand. Make me understand na, la wo wo gu mwẹ nian. Oh, understand. Am I understand? Am I understand? Wa vbe ya wọ ni ẹ? Don't worry. Hey, Natas. Adisek. Natas. Yeah, yeah. Oh, yes, sir. Oh, yes, sir. Oh, yes, sir. Koyo. Village passport o gbẹ ni. Ya mu. Ya ti wẹ, ya. Iran wo winna. Wa sẹ tie ọna vbọ yi? Ẹdẹki. Ẹdẹki. A wa lo eni wẹ ni. Now, this is passport day. Ẹdẹ ne ma snap. Ẹdẹ rriọ a wa ẹmwẹ na ye table. A snap wẹ na, a ka wẹ village passport nọ. That's the first process. A gha wẹ the village passport. A do wẹ, a do a rrie local government, a do ya sign, a wẹ local government passport. Wa wẹ si. A wẹ ọghe local government ni nẹ. Piccolo kha. Idanmwẹ. Yes. A wẹ ọghe local government ni, a do wẹ international passport. International passport ni international. A wẹ international passport ni, ọ ni wẹ sẹ wẹ bo nene. Gele. Yes, ma'am. Hey, baba, gbe. Ọmọ ẹwẹ na. The grace. Mama gẹn. Now, a tu dẹghe ọ wẹ. Dẹghe. Vbene ọ je na nian. Wẹ understand ẹ na? I understand. All right. Vbene ọ je na nian, u dẹghe table na na, u dẹghe vbene ọ je na. All right. A ja wẹ vẹ mbọ. Nanu wa, nanu wa. Nanu, nanu. Okay. Ẹhẹn, u dẹghe vbene ọ ya mu ẹ. Dẹghe. Ba ọ ma easy. Vbene table na je na, a ja wẹ vẹ mbọ. You understand? Ah, wẹ ọnọ ma na viọ, ǹjẹ́ wẹ bo iran ilẹ a? Ilẹ o, ilẹ mẹ ti vẹ bọ. Go home now, go home. Ma na fẹ ọnọ Lucia. Go home now. U gha fẹ ọna sẹ odọ. Obẹ table ne uwa mi na mi, table na wa khu. Unu gu ẹguan na. No, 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 why you move me go? Is it because I want Consider, consider, si a mu ẹ. A mu ẹ. All right, your boy table na. Your boy. Yes. Nu do lẹ wa sẹ wẹ bo nẹ. Ilẹ o, mẹ vbe miẹn kene na snap, na vẹ bọ vbe a khian snap passport. Tell me, repeat after me. Repeat after me. I swear by this cross on this table. I swear by this cross of table. Wẹ. Ya wẹ ni sẹ, ya sẹ wẹ bo nẹ, na wẹ ni lẹ. A sẹ wẹ bo. Wa sẹ wẹ bo nẹ, na wẹ ni lẹ. Wa sẹ wẹ bo nẹ, na wẹ ni lẹ. Wa sẹ wẹ bo nẹ, na wẹ ni lẹ. Ah, wẹ ta gbe. Ọ jọlẹ vbe taba. Ah, abọ ne vbe rhie vbe ekọ wa. Ugbọmọ. Ẹ o. Wẹ rhie ọna ivbo rre. Dabu da, a gbọdọ ẹvbo ebo. Wọ yẹn winna na. Egbe ma gbọ mwẹ nẹ. Wọ rhie ẹvbo ebo. Wẹ mu Piccolo, ah. Ya ta ẹse, ya ta ẹse, ya ta ẹse. I mu egbe nẹ, I mu egbe nẹ. Oya, gu mwẹ ta. Skin vbe ru ẹmwẹ nẹ. Eh? U gha wa le wa hin mu. Ọ ma gẹn. I wa hin mu, I mu egbe ya ve, ya ve. Wa ya khian ru. Eh. Wa wẹ ne u lẹ, wa sẹ ẹvbo ebo nẹ. Wa wẹ ne u lẹ, wa sẹ ẹvbo ebo nẹ. Wa wẹ ne u sẹ ẹvbo ebo nẹ, u na lẹ. Wa wẹ ne u sẹ ẹvbo ebo, u na lẹ. Okay. Ya wẹ ne I sẹ ẹvbo ebo nẹ, I na lẹ. Ya wẹ ne I sẹ ẹvbo ebo nẹ, I na lẹ. Ne u de eva ẹvbo. Ne u de eva ẹvbo. Good. Igẹ na. Ọtiẹn, u gha wa lẹ, ebo a wa mu wẹ, eni skin wẹ ru wan na nẹ. Iran wa ya drop wẹ duruku. Eh? Ivbi duruku a mu wẹ. Uni a ghi iran wa la wẹ, wa wa la. Ma ọni a mu mẹ la. Ma ọni a mu ẹ. Okay. Ne I de eva ẹvbo. Ne I de eva ẹvbo. Ọtiẹn nẹ. Ọfọnẹ. Yes. Ọ wẹ sẹ o, ọ wẹ sẹ. Hey, my easy. My brother. Ọ wẹ sẹ o. Ndi ariowa. Ah, wẹ mu picture. Ẹbọ kpa wẹ ẹbọ. Hey. Ọlọgha kere ye wẹ. Ogogo masala. Eya, tota ne u mu ye kẹkẹ wa. Ah, ah. Ni tota mu ye kẹkẹ bọ. Wọ mọ ya. Ah, egbe vbe ọgha na ma wọ mẹ. Nana ju wẹ suẹn nọ a. Wa wẹ sẹ. So, Baba, ni sẹ wẹ bu. Ni sẹ wẹ bu. Baba, ni sẹ wẹ bu. Ah! Wa vbe kẹ mẹ. Ọtẹn mwẹ, wipe my blood. Wipe my blood. Ẹ tie wa ye. Gbagbe nọ rrie owa na. Ya rhie tomatoes. Ọmọ, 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 Sokpan, sẹ wẹ bu, wa gu mwẹ sẹ wẹ bu. Oya, wo bọ vbe na. Wa gu mwẹ sẹ UK. Wo bọ vbe na fly. Ni a make na ghe tua le play la o. Okay, okay. Ọni fly. Ah, ẹ ri ẹmwẹ dọ wa di wa. Ọ ma ho na mu o. I gha dẹgbe kpaegbe. I gha dẹgbe kpaegbe. Okay, ni wẹ, ni wẹ. Oh. As you have a one on another, come away there. Ọ ma nu ya wẹ bo na. Wo bọ vbe na. We na ki mọ kun ẹ. What? Titanic. Titanic photo. Oh God. A ma mu na bẹ. Muẹ, muẹ, muẹ. A ma mu na bẹ. A ma mu na bẹ. Iya! Okay, muẹ nẹ. Wọ́n ní pẹ́pà yọ. Muẹ nẹ. Wọ́n ní pẹ́pà yọ. Passport i lọ na mu. Ọsẹ, ọsẹ. Okay, we are. Ẹhẹn, vbene u vẹn bọ nẹ na. Very good. Well, ọna level, ọna wa easy. Iyẹn ọkpa ẹre na operate DMM na. Yes, yes, yes. Wa lọ ke bọ ma gha e. Akọn ya swim yi. Iran te ribọ fi wẹ. Iko. Sikada mẹ gi fẹ kọba e. DMM. DMM. Ọ vbe uwẹ ya talọ ẹban ne film nọ rre uwẹ ọ rria. Ẹhẹn. A vbe wa kpọnmwẹ otọ. Tota evba, tota evba, tota evba. I, ekui. Ẹ i kina rẹ na hin fo nẹ. Ẹhẹn. Give me white background. Okay, okay. White background abi blue background? Ai. Iye mwẹ. Wo bọ vbe na? Fly away, fly away. Ai, mudia. Wo bọ vbe na? Ya mẹ kina ya ghe plane hian la. Yes. Ẹhẹn. Sẹsi ẹse. Okay. Ẹko. Ọ flat abi nọ digba nọ. Ah, wa ye kpọ. U gha dẹgbe da bọ yi. Ọ wa sẹ bọ mwẹ fua bọ. Okọ. Okọ. Ọ wa ye na egilẹ. Ọ egilẹ nọ nọ. Ipa ẹko. Ọ vbe bọ mwẹ ye picture ghi clear. Ọmọ wa wet. The wet show. Wa show face of the. Wa like. No, okay. Wet. Ah. Na wet. Gbagbe amu. Gbagbe. Gbagbe. Ebo wa like picture na wet. Ah. Amu. The camera na ghi show se de ni yẹn mu na. Do yo boya, e party ni mu yu yo boya sua wo bọ pa ni a ma ghi de. Ah. Ọjọ́ na mi na ma na mu se. Ẹ gele wẹ mu du wẹ re. E pad ọre uwẹ. Iye. Yobọ ma mẹ bẹ, ka ma wẹ rhiobọ, rhiobọ, u ye mu ẹyọ. Mẹ te wẹ gilẹ nọ. Wa do mu emwa na ria. Ohọ wa vuọn sẹ vberriọ. Wa gui na, mẹ ma mẹ gi ye yobọ ya. Baba de ke hu ẹmwẹ dan. Tama ẹvbo ne ọ de evbare. Ọ de evbare. Evbare. For forgiveness. Ya dẹrẹ mi ya settle. My dear. Ah. Jesus. For forgiveness. Biko. Agbaki wa ni. Ya miẹn kpue. Wẹ hiẹn deba mẹ a rre evbare nian. Ewu wẹ hiẹn deba mẹ a rre evbare, wa gbẹke obọ ni. Ẹ ya kan camera na. Ka nene picture ban yẹn wa mọ. Gbogbo kere na wa zẹ uwẹ. Ọ wa gbẹke tripod na. Okay. Okay. E ma te vẹn bọ. I, ọ ghẹ bọ. Ọ wẹ vbe lunu ba. Imẹ wa mu imẹ. Ah, wa, ma stop ẹ nene odẹ na, ma i vẹn bọ. Aye. Ma stop ẹ nene odẹ. I ma mu eba gore. Ọ ghi mẹ na fian gbe. Waya. Mommy, mommy. Come, mommy. Wọ tuẹ nẹ kube nọ ya rre sia. I tuẹ o. Mommy ma tuẹ wẹ a. I tuẹ nian. La i wọ na ẹ? Wa do ta mommy. Wa ye wo mu egbe ke o. Ko wa do wẹ ne ma ya do nẹ. Ide mommy, ẹ gui delay wẹ. Eo. Gie mwẹ. Gie wa de wa background. Then na wa background, mẹ ke wa background vbe uwẹ a. Vbene mẹ sẹ na, u ya mwẹ wẹ wa background. Wa ya mwẹ wẹ wa background ye. Ọ gia mu. Wọn na muẹn. Ọ wa clear, wọn miẹn ọ de ya gbe. Ọ wa de ya. Ni kpagbe. Kpagbe. Ọ clear gbe. Ọghe America wa na hin na. Ọ clear. U khian understand it, mama wẹ. Madam, wa mose o. Boy, wẹ i gu mwẹ ọ ma ladian. Eh? Iwu wẹ i gu mwẹ ọghọ ma ladian. Emwi zighe mi kiji mẹ. Ya tama uwa vbe ghi mu agbe khian. Ah, ọ la, ọ la. Mommy is good. Ọ ladian o. Wẹ se. Wẹ woman na rre, wẹ ọkpa ya la dẹdẹ. Mẹ rhie do vbe akhuẹ. Wẹ mẹ 120 kere khin, ne ya miẹn emwi ne I ghẹ miẹn. Erriọ wẹ dia. Ah, wẹ ma mu ẹn na, wẹ mu ẹn wẹ vbe na fi operate DMM yẹ. Ẹgẹ ọ gha khian kua, ọ gha khian kua. Ọ ma mu. Ọ gha khian kua, iro, iro. Ọgọ. Ẹgẹ khian kua. Ovbi na na khama mwẹ ya wẹ vbọ. My brother. Ọ dia ne okhuo ni a rhie khama mama kie. A tama mama kie, wa ya tama ẹre. Wa ya tama ẹre. Da wa sẹ nene mwẹ, a wa sẹ, a wa call Justus, na tama Justus wẹ. Ne ọ mwẹ gbe ima wa. Rẹn ọkpa ma hia mu wẹ rre ima rrọọ. Ma wẹ rre ima rrọọ. Okay. Ike a rre ima. Mẹ ya like owu mẹ mẹ. Ma wẹ rre ima rrọọ na sua. Ima ni gbe wẹ mẹ ghe. Rhunmwuda vbene ọ je ban ya pẹsi yan ban. Ẹ wa pẹsi yan wa gbe yọ uhunmwu. Ọ sua. Ude na rrie ọghọ nẹ. Iwe ne ude na ya sọtọ mẹ kene a mu igho rre. Ẹ ti mọ wa, no, no, I'm not scared. Lọdi na, hẹn na si. Piccolo. I do ya fun wẹ, u do ya miẹn ọmwa so. Wẹ fo nọ hian. Ya wa collect me so. But ọvbokhan ne ọ mu bed mwẹ. U ya rhie ẹre o. De nọ hin. Igba khian wẹ na. Na tama. Ẹ na. Ah, Piccolo. Vbe pẹt na tama do gualọ vbe bed wẹ yi. Emwi ne ọ do gualọ, Jackie, vbe do gualọ. Ao, ao, Piccolo. Uwu ima ya gu mu Jackie. Uwu ima ya gu mu Jackie. Ọ gbẹn na rhie pẹt ọvbokhan mwẹ wẹ, de ne ọ do gualọ vba ni. Iba he na, ina. Iye Piccolo, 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 I ka wẹ kpọlọ sọ mẹ, Piccolo. I ka wẹ kpọlọ sọ. U ya mẹ. Tugi ẹgbe. Ah? Tugi ẹgbe. Piccolo. Ya, Jackie wẹ. Piccolo. Epa. Ao. Piccolo. Ya Jackie wẹ. Piccolo. Ya Jackie wẹ. Piccolo. Ya Jackie wẹ, ya gbọn wa. Piccolo. I gha wa zọ obọ ne ọ wa off. Piccolo. Mi off wẹ a. Piccolo. Mi off. The work so far, ọ khian ne vbe obọ. We are with the processes. Thank you. But it's unfortunate that it's so, like, Felix, Oborakpọ roro, Ọghẹnẹ roro tẹnriẹn. Mẹ wa ni khin. Ọ wẹ ma rẹ ni. Ha? Ka wẹ? Ọ wẹ ma rẹ. Epa, u to ghe. U wa to ghe, vbene wa zọ zẹ na, u wa gbe. Epa, eta, eta. Will you keep quiet? No, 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 let her beat me. Beat me. Wẹ wa wọ mẹ. Uwẹ ma, uwẹ ma, uwẹ ma. Uwẹ ma, ẹrọ wa. Awọ nia. Don't worry, we will handle your issue. Yeah, wa handle ẹ o. Ferguson. Ferguson Marathon. Marathon. Makoti. Yes, sir. Yes, ọ wẹrẹ ni nẹ. Hey, wẹ se, sir. Wẹ se. Vbene ọ na je na, wẹ ya seated. Yes. Ring Road. Yes. New Lagos Road. Okay. No, no, ẹ rẹ ka. Oh, okay. Ẹ sọ ọwọ́ mi nìyẹn. Ọ wẹ na, ọ te lọghe ima bọ. Ikpoba local government chairman, Mister Kilo Best, ọmwa ghe. Ọ ke sign ẹre, ọ lọghọ a. De ẹzọ ne iran vbe Piccolo gui, ẹ sign ẹre. Ẹ wẹ ọmọ na mọgọ vbe nene ọ sign ẹre. Ọ ma vbe Best Kilo, ọ sẹ vbe nọ, ọ sẹ vbe nọ. Ya! Uri awa. Wẹ tie ọghe imẹ pa. Rest. Vbene uwẹ ye ra kpini, ọ ma te nọ sign rhunmwuda emwi rhọkpa i rre uwẹ. Ẹzọ uwẹ ye ra kpini. Ẹ da wẹ emwi rhọkpa. Uwẹ nọ khua. Okay, ẹbẹghẹ ọ khian ru ọmwa ne ọ khua. Ẹhẹn. Emwi ma ru uwu ni, uwẹ ye nọ ru uwu. Egbe ma wọ mẹ tẹmwẹ. Wẹ sign emwi na, wẹ Ikpoba ọkha chairman ye khin, Ikpoba ọkha chairman. Kilo Best, ọ ma ghe, ọ na vbe do rhie comrade. Epa, tie ọghe mwẹ, ẹ ti ta lọ. Ọ wọn ma kan mwẹ, tie ọghe mwẹ, ne u gu mwẹ ni ye. Te mọ na foto ẹdẹ, wẹ na do black ẹre. I just, egbe ma de. Wa do si e. Ẹdẹki. Mẹ nọ. A ru ọjọ uwa. Mẹ wa nọ, dọmọ sa, dọmọ, wẹ se. But ọ ma complete. Eh, na ne wa sun. Ọ ma complete. Eh, keep it. Iran ni wẹ gbere mwa. Ọna wẹ ni sun. Avbe sign nọ nini. Ya te wẹ na rhie nuẹn. Wa gha khian kpa a na lu ọna. Yes. Ẹga la moto, ẹga wẹ nọ. Wa ru mẹ, ọ wẹ gbegbe, ọ wẹ gbegbe. Eh. Ẹ ka mẹ nọ. Huh? Yo, pastor. Ọ na mẹ mẹ a. Ọ wẹ mẹ ready na. Huh? Ai, mẹ mẹ ready. Wa ma rẹn mwẹ. Uwa kue mianmian mwẹ. Mẹ mwẹ. Sokpan kpa ne uwa ye vbe asọn na. Ah, mudia, mudia, already nẹ. Already nẹ, ọ wẹ la. Mẹ mwẹ, I gha meet. Mudia. Ẹ ya wa, wa mẹ, mẹ hẹ. Eh. Mẹ wa hẹ ku. Ye mudia. Wa mẹ mwẹ. Ọ wẹ la nẹ, ọ wẹ la nẹ. Ọ wẹ la nẹ. Ọgọ mi wa biẹ bẹẹ. Ah, o. Wa biẹ bẹẹ. Hey! Ọ wẹ la. Ẹ ko wa biẹ. Wa tẹ vbe ghe uwa ko vbe ma ladian. First lady. First lady. First lady. Hey, Samakwe. Hey, just stop. Samakwe. Just stop. Just stop. Go here. Eh, why I just us now? Yes, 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 yes. Why I just us? Eh, eh, mẹ wẹ ebo na. Yo, ru wẹ, ọ khian wa rrie. Yes now. Just us, wẹ a rrie owa. Eh, Samakwe, mọ te ka ru wẹ emwi ne ọ kan mwẹ wẹ ebo na. Uwẹ wẹ te ni kọ wẹ vbe kọ vbe dọrọ, I told you wẹ. Ah, wẹ mudia, wẹ a rrie owa. No, listen. Just us. Eh, just us. Samakwe. Wẹ mudia, wẹ mudia ke ma wo kwa ma de. Iwe do ka mu wa wẹ guest eva ni a la wẹ ebo nẹ. Eh? Ya ye. Eh, ije. Tota, eviẹn vbe iyare. Ya de. Tota, tota, de nu, de nu, de nu, de nu. De nu, de nu, mẹ. Eh, wẹ ya. Wẹ ya kua. Wa wo mineral, mineral, mineral. Mudia. Mudia, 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 mudia. Mudia, mudia. Officer. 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 Na we will. Officer. What is? Ọkpan na ma kpe ni deba ẹre ni yo mu ye vbe lẹ. Akpọkpan. Uwẹ. Ọkpan. Evbare. Uwẹ na kpe nene ọkpan wa. U na lele ne evbare a wa. A ta lobọ evba he. Ọtẹn nọ diọn. Ọtẹn nọ diọn, ọdiọn ne ọ ma rẹn egbe. La owa. Eni ghe wẹ nẹ, mọ ni dẹ gbe ta. I gha miẹn avbe na ra rẹn. U na ya rre evba. Emwi mu wẹ, emwi ru wẹ. La owa. Uwẹ. Iwẹ ne u la owa. Ẹmwẹ wẹ. Wẹ. Iwẹ ne u la owa. La owa ni ghe. Iwẹ gbe ma họ. Wa gu mwẹ fiẹn ghe wẹ rre na hẹ ji wẹ. Wa gu mwẹ hẹ ji wẹ. La owa ni ghe wẹ na. La owa ke capital you are. Uwẹ ni salubi zua o. Eh? A tie mu wẹ ke. Ọdiọn ne ọ ma rẹn egbe. Tu mwẹ vbe a? Ọtẹn nọ diọn ẹre, ẹwẹ ro. Eh? Uwẹ ni salubi zua o. Vbe uwẹ yi? Ghe, ẹsi mwẹ vẹn. Ẹgu mwẹ salubi zua o, I gha gbuẹ, u ma na wu miẹn ne ọ wu vbe odẹ. Vbe uwẹ na yi? Gia, gia bi zua o. Uwẹ ne obọ da mẹ ọtẹn nọ diọn. Ne imẹ na zua wẹ na ghi mẹ nian. U gele zua. U gele zua. U ma na lele evbare a rre evba. I ghe wẹ ọtẹn ne kere, ẹgu mwẹ te ke wẹ. I salubi zua o, wa, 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 ọna na ne ọ ma ma e. Ẹ tu wa ya wa. Ẹ tu wa ya ọdiọn rhie ọghọ mẹ. Domuda ọda o, u ma na fi ya yọ tọ. Wa miẹn mua. Dọla owa. Owa na ode wa lodọ wi. Iyo ni a gbe biẹ ka. Ya fi ẹre iban ne je mwẹ a ta lọ. Ọ ya wọn bi ya oba. Tuagbe. Ọ wẹ tuagbe tẹmẹ. Ọ ma yan. Erha na gbọmọ na gun yo, wẹ wẹ a. Ẹ, ya wẹ dẹ vbe do vbe rhie kpalẹ. La ide khian dere ne boga. Wa na bu mwẹ dee. Di ọjọ o, di mọ ọjọ o, ya ẹvẹ na. Wa mwẹ, Sibọ ma. Afa. Isibọ. Sibọ gbuẹ. Ọ wọ ọmwa tuẹ na. Sibọ gbuẹ. Mẹ wẹ, mẹ wẹ, ebunu yẹ ni. Mẹ wẹ tie. Ọsẹ, uwa wẹ mẹ gbẹ zọ a? Hàn? Sibọ vbọ sunu? Vbene ọ miẹn na, ẹdẹ na wa gbe ovbi na, ọ ma kpọkpan, ọ ma levbare, ọ ma kpolo, ọ ma tuẹ mwẹ. Erha wa lẹ owa na fia, ọ na wa khian. Te ẹmwata? I tie ẹre, ọ ma khuẹn nian mwẹ. Ore nian, wẹ ni do miẹn wẹ. Ẹ o, wẹ ke kpa iwa na rre, wẹ ma levbare. Isibọ levbare ne ima, wẹ mẹ miẹn obọ ni mẹ ya levbare. Yọ levbare, yọ kpọkpan, yọ kpolo. That's nonsense. Efi dọkpa mẹ na miẹn obọ ya. Nonsense ni ya khin. Ah! Ghẹ vbene u ta ladian vbe unu. Ọ keke okhuo ke kpa ye owa rre, ọ ka winna iwinna owa nẹ, ọ ke a rhie emwi ọvbehe, ọ ke a mwẹ emwi ọvbehe ne ọ ru. Eh? Baby, de ne uwẹ i van yi na nian. Vbọ ni na van? Ọ te uwẹ ne ọdiọn, ọ khian vbe ivie kue ye ke a levbare ne uwẹ a. Ivie kue ya levbare. Ọ bọ ya levbare. Ivie kue wọn da ọ ye ru vbe mwẹ. Ẹgui, wẹ ne ẹkun wẹ na bi gọ ni nian mẹ, wẹ te lẹdẹ vbe ivie kue ye ke, mẹ na ghe te uwẹ vbe viọ wẹ ye ke. Mo na gọ gbuẹ. But body rhie a ye. Uyinmwẹ tosi ni khin. Ẹ ọ te uwẹ ne ọdiọn khian gha levbare ne uwẹ ne uwẹ a re. Ẹbọ ẹre nọ, ẹbọ nọkhua. Vbene I ghe wẹ na nian, la owa ne u ya levbare. Uwẹ. Ne iye mwẹ ya wu iye. Ẹ iye, ẹ yẹ ko ya wẹ. Ọ guọrọ wẹ yi. Tuẹn ne ọdiọn do a levbare nu. I vbe le ne ọ ya gha wu mwẹ mu ẹgbẹ. Ọ ni da mwẹ vba. Uyinmwẹ, vbọ ne Musa ka mi tua yi. Agbọn sa wẹ sẹ nẹ vbe na. Tuẹn ne ọdiọn levbare nu wẹ, ọ hẹn gu ẹvbo mu unu yọ. Ọtẹn mwẹ la wo la ọ, ọni sẹ mu, ẹfiẹ mwẹ la, ọni sẹ la ọ. Wẹ ya kpọnmwẹ wẹ sẹ ne ọ na gbuẹ guan. Sa ya gbuẹ. Ẹ o, vbọ ghi mẹ vbọ, ẹn? Mẹ take nonsense, egba nonsense na I take ẹre. Wẹ ni a khu uyọn guẹ ghẹ ni kpeke na wọ khian unu yi. Ẹ dia gbe okhuo, ọ wẹ emwi okhuo owa, ọ ke kpa ye owa rre. Wẹ sẹ, my brother. Wa continue vbene I khian gha la emwa. Ovbi ẹghẹ emwi okpia. Okpia miẹn wẹ yi, wẹ sẹ. Ẹ, khian zẹkpẹ. Iran o. Kọ. Wa rrie, uwa sa kan wa mama ẹre. Uwa sẹ vbene u ru. Mẹ gie ọmwa vbiẹ. Ẹ, talọ ẹmwẹ otọ. Ẹghẹ ẹghẹ a talọ. Ya wẹ iran rre ẹmwẹ otọ vbe ibuẹ, iran wa wa. Iran wa wa. Isibọ! Ije, ọ ghi kuro. Isibọ, mọ gie mẹ. Isibọ! Isibọ, kuro. Ije. Uwẹ. Iwẹ ne a rrie kokede. Dide gbe a rrie feed. Isibọ, kiro na mẹ. Iran rrie kiri kede. E feed kede nian. Hey, Osanobua. Isibọ. Isibọ, kiro na mẹ o. Kiro na mẹ, I gha vba wẹ, uwẹ wẹ kpa khian gbe zua o. Isibọ. Isibọ, kiro na mẹ nian, u na mu nonsense. Isibọ. Mẹ ni igho ne ọ rhan miẹn rre, te wẹ ne igho na dia. Koko kẹnẹ, ọ gba ban. Ẹhẹn. Iyaro ojo. Iyaro ojo. Isibọ. Ọ gbọnọ si. Iwan wẹ, iwan wẹ la, do gu vbe lolo la. Iwan wẹ. Ilo. Wa gbe da mwẹ rre. Wa gbe da mwẹ rre. Ne I ke khama wẹ, wẹ, wẹ bọ. U ma nu wẹ wẹ. Wẹ lọ ke ma gbe esu. I gba gbe esu, iran ke iwan yọ. Isibọ. Iwan yọ, vbene bọ wọn na gbe na ru ẹwaẹn ni. Ukpẹ agbobọ kpo. A wi mẹ nọ nẹ ke ya wo imi yori na. Isibọ, la wo, I ke a rrie ọghe Doctor Bo, gu mwẹ do lọlọ, ẹ la wo, wo, wa hia, ọ hia. Wa je Doctor Bo ni, because mẹ Doctor Bo. Wẹ Doctor Bo a rrie owa. Isibọ. I ma lọlọ wẹ dẹ. Isibọ, ne uwẹ ye a. La wo, wo. Wa gu mwẹ fi bọọlu na gbe. Isibọ, u te mwẹ hẹ dan, la o, la wo, wo. Ah, shit. Ẹ ti te mwẹ hẹ dan. Ha? Sokpan I ke gbe ẹgbọn ma họn. Isibọ. Ma lele uwẹ dẹ. Ne ya piẹn mudia. A do miẹn wẹ do a si owẹ. Isibọ, erha ibọ ye, a wa miẹn injury vbe obọ. Do gu mwẹ lolo ẹre la. Okhuo egbe bọ wọn. Okhuo egbe bọ wọn. Ha? Jesus. Vbe ya piẹn ẹre na, emẹ ti piẹn ẹre. Ma lọghọ sẹ wẹ. Ma lọghọ sẹ wẹ. Egbe ọna mẹ ti vbe wẹ. Isibọ. Wẹ dẹdẹ gbe yẹn, erha vbe iye a gbe na. Egbe ọkpẹ na kevbe kuọ ghe erha iran vbe iran. Mu gie iran. Ẹwẹ vbe bọọlu wu ẹwẹ. Ẹwẹ vbe bọọlu wu ẹwẹ. Costa Rica one. Yeah. Wọ gera ke. Mẹ nọ. Mọ die wẹ. I hope no problem. I do ghẹ wẹ, iwọn ni su na. A ya wu da ọsuan rre nẹ. So, Ẹ ma wi mẹ ne Costa Rica. That's my stage. Dancer o. Ah, ẹ ma fuck up ni hin na. I need dancer. Oh, dancer wẹ gualọ na. Gie ọkpa te rre ẹvbo ima na ne wa gbe, a biẹ iwa. Biẹ iwa. Where that one dey? Gẹni ekhui ni ni kebe wa ye na, caterpillar load ni. Eh? Tie mẹ vberriọ. Call am for me. Wẹ ọ gbele le pa Clifford na, ne ya khian ke sẹtin lele ore. Ọmwa ne ọ khian ke sẹtin lele. Ẹ na, yẹn wa ku lele, yẹn pa Clifford wa khian emwi na. He no dey find progress. Na local girl. Tie mẹ, ma dey give am better money. Eh? Ọni nọ, iran lọghọ mwẹ na rhie kherriọ. Mẹ ne superstar. A ma ọmwa ne ọ khian ke sẹtin khian. Evba fuck up nọkhua nọ, wẹ ne musician, wẹ mwẹ dancer, ole ke sẹtin mwẹ dancer. Bẹghe ẹre. Dey fuck up. Bẹghe ẹre. Wa gu mwẹ gu ẹguan. Emwi ne ọ rre evba wẹ, I ya tie ẹtin hia gu ẹguan o, I ya tie ẹtin hia ni gu ẹguan. Ọ lọghọ o, but ọ yerre. Egẹ ni ọ yin ogbi, a be wa yin ogbi. A yin ogbi a tie ne imẹ. Ya gha si wọn wẹ ya họn ẹ. Wẹ wa rhie mic unu nẹ, ye hia vi, yan wi kusuẹn nẹ. Wọl sẹ họ si ẹ. Wa vbe rhie mic ye otọ vbe fian ku. Wẹ ghi wan mwẹ lọghọ, America pass mẹ, mẹ su. U gu ẹguan vbe na go di guan. Ria wa gu ẹguan vbe. No worry, I'll pull and call for you. So that make na we wan yan do agbe yi. No worry, I'll pull and call for you. America pass song dey hard to dance with. Na so. Wẹ latest mwẹ nẹ. Ẹ wẹ ta. So kere vbọ nia? Wọn ni, ìwà náà gbé. Mọkina ye, ye, ye. Walking over, ye, ye. Okina na, ye, ye. Okina na, ye, ye. Banana kina wa kina kista. Banana kina wa kina kista. Where ye? Wẹ ko vuọn mwẹ nẹ, ye wa. No like the song. Walking over, ye, ye. Banana kina na kina. Iye mẹ, iye mẹ o, iye mẹ. They say they want to kpologo. Gidi gidi gẹngẹn dẹngẹn, o gẹngẹn dẹngẹn. I no know. Widi widi gẹngẹn dẹngẹn, a gẹngẹn dẹngẹn, ewo. Widi widi gẹngẹn dẹngẹn, a gẹngẹn dẹngẹn, mamu. Michael Jackson kpologo, Dube kpologo, Marley kpologo, Okeke kan kpologo, Ereji Okon kpologo, Jesus wa dẹdẹ kpologo, eya kpologo, Olodẹdẹ kpologo, Iwọna kpologo, Iwọna kpologo, Okeke kan si kpologo. Eni iran kpologo, iran must kpologo. Ghẹ, I wẹ I do gbe inu. Sound one I do rhie nuẹn. La wo wo brother musician. La wo wo, ẹ i dẹgbe gie ọmwa gu mwẹ ne ọ do rinmwian mwẹ ne iran gbele luẹ. Mẹ vbe ghe ne iran ya gbele luẹ, you local musician. Ya miẹn, wa miẹn vbe egbe mwẹ yi. Eh? Wa miẹn. Ọni rhie ma wo, you no wan progress. Umu na beg Davido wey Tekno and Wizkid. No one dey see them. Ya khian dẹghe iran, obọ vbe khian na dẹghe iran. Eh? Oh. Obọ vbe khian la miẹn iran, you know what? Igwe gele du wẹ mu nẹ. Eh? Obọ vbe khian na dẹghe iran, local musician. Wa de gbe te na na, but your eye dey craze. La wo wo. Ne I wa ẹko khama wẹ. Dancing, eh? Dancing ọre career mwẹ. I gualọ ọmwa ne ọ khian do mu ẹre rhie ẹmwẹ obọ. Mẹ vbe ghe ne iran ya gbele bedside lele uẹ, wẹ ne mwẹ level. Local musician, I vbe ghe iran ya gbele lele uẹ. So brother, la wo wẹ disturb mwẹ. Ẹ i gie ọmwa rre wẹ ne iran do a disturb mwẹ, lao, lao. I no wan dance follow him bedside. Mẹ wẹ tie bedside. Can you afford gold? Bedside fit buy this shoe. But the way you know, turn go red for your eye, no, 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 no. Ẹ dẹgbe gie ọmwa rhọkpa bu mwẹ, a de ne iran do a kpokpo mwẹ. Ẹ dẹgbe try, wẹ ne wa do gbu, ẹ dẹgbe try, rhunmwuda egbe wọ mwẹ nẹ. Egbe wọ mwẹ ne ya rẹn tata toto. U na gie Pa Clifford do vba wẹ vbe owa. Emwi ne ọ ya wẹ miẹn, u yayi. Try. Dẹgbe try. Mẹ wẹ ye Clifford ya threaten. E Clifford, e level ne mẹ na mu Clifford ye ghan. Clifford cannot come out. You couldn't make me for my house. Emwi ghẹ wẹ a dey rehearsal. You go ni wẹ pay wẹ gha gbọn, you dey shake the waist for my stage. You come see the phone. I no dey do, na by force. Okay. I hama wẹ nẹ o. Eh? Me I carry stage. Me na dey mark yi. When I go dey rap, me na dey mark yi. Ima na true ne. Who born Davido to say comot for stage? They no dey give me time. Every time me no ride with skid for stage, you know, they go go. Oh, you pass, I call the fear to touch me. The grace. Let me call the 24 hours. Agbẹvbe stage, ọni wẹ. Iran lele wẹ si miẹn mic. Wẹ. Ẹ ye pa Clifford lọ wa o, wa, take your time o. If Clifford will threaten me. I hama wẹ. Uwẹ Clifford threaten me. Mẹ hama wẹ nẹ. Ọrriọ ma gu ma unu arẹn gho. Kẹrẹ kpologo, kẹrẹ kpologo. Iye mẹ, iye mẹ o. Ẹhẹn, wa kọ. Uwẹ rua o. Ah, ọkhọkhọ gbe isan yua o. Ọkhọkhọ gbe isan yua o. Vbọ hin? U ma vbe Costa Rica yọ na. U na fi ẹghẹ khian, u ma mẹ ti tuọ ẹ. Costa Rica. Celebrity for that matter. Costa Rica. Eni ọmwa ni hia eni ẹwe. Ẹ Costa Rica yi. Ọmwa rre evba. Superstar, uwẹ tie ẹwe na, u ye star tie ẹwe na. Hey. Emi ẹtẹn mwẹ. Wẹ wa biẹ wa. Ẹ wia. Ẹ, a biẹ wa. No, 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 no. A biẹ wa. Ẹ, o dọlẹ ẹmwata. Okay. The rubbish nọ ladian unu na, vbe ọ khuẹn business nu. Vbe iran te Costa Rica. Iran da ke international concert de vbe Eko. Iran wa vbe Davido ọgba meet vbe stage. Ọ i zẹ boss, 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 ọ i zẹ flow, flow, flow. Ọ na na ke Davido dan. Wizkid ne ovbi ọkhan kherhe, ne a miẹn ma ka huẹn. Ọ hin lẹ sẹ yọ, eghe vbene ọ gbe Davido ẹ. Ọ na wa tobọ ẹki bata sẹ, the guy na run into the bush. Oh, you dey talk like say you dey there. My brother. You dey talk like say you dey there. Ọtẹn mwẹ nọ. You dey feel me? Yeah. You know what I can do? Yeah, Golden Chain nọ sẹ obọ vbe competition nọ yo na. Yeah, he's the winner. Are you bad good? At all. You dey see diamond. You dey see diamond. Ọga wa. Ya rukpada na go su, I go su baby. You go blind. If I pull your face on you, I go su baby. Before nko. Dey see dollar. Wẹ nọ guan, wẹ mwẹ winna. Eh? You no get work? No. Ne u na lele idiot na lele abẹ ohan. Wẹ mwẹ winna. Isalubi zua, wẹ. Salo yo bi you wa. Ọwọ na yi. Ẹmwẹ ne ọ ta wia rre. A biẹ wa ghẹ, de emwi eso ni fi inu ẹmwẹ wẹ mind. Because I get plan for you for later. De te plan mwẹ nuẹn for later. Vbene uwa ta na, iwa you be abola ko ya fẹfẹfẹ ne ọ rhuo nu, ọ kọkpa ye kpa kpain. Wẹ ti try. Try. Superstar Ẹguagbe. Superstar Ẹguagbe. Ìyàwó ni. Imbecile, local musician. You know, to my best side, straight is so. Head ahead. Head ahead. Head ahead. Hey, you wa. Get down, down. Mẹ ghi talọ wẹ. Mẹ ghi talọ wẹ. Oye. Sir. Wẹ ne I khama wẹ ya do, ne I ke kpa. I mwẹ show ni rhie next week. So, I suẹn wanwan khọ nẹ. Ya kpẹ vbe odọ. You understand? Avbe Davido, avbe Wizkid, One Touch, Akobẹ, Stanley O. Ọ mẹ sunu mwẹ. Oya gege, all of them dey come. So, ma perform. Mẹ mu egbe khọ nẹ. Brother, when we are moving, make me see dey follow you dey go. Uwẹ area ibiẹka nọ. Ẹ kene ibiẹka jo. You no get kebe to shake na for carry you go. Me also dey know people na. Who you wan know? Who you wan know? Oh, I want. You wan popular, make dem for dey carry you, abi? Uwẹ wo gia ya gbe wa. Ya kpẹ vbe odọ. A wa kpẹ vbe odọ. Wa la wẹ, brother. Iwinna mẹ si uwa, wa ya viọ wa. Wa ya viọ uwu mẹ. Iwinna mẹ compose. But I don't hear any send ya. Iwinna mẹ compose. But I don't do. No, ma sẹ ma ya. No, brother, la. No, na, but I no read. Me. Oh, ma sẹ, no. Ọmọ na si uwu mẹ. Brother, me. La, oh. Ọmọ na si uwu mẹ, ẹvbo na. Oh. Brother, la, na. Ihọ ye, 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 ya vbe rhulẹ ade. Oko de ni. Wa lahọ. Eya wa fire vbe ẹvbo na na. Ọ ma sẹ vberriọ. Iwinna mẹ compose. Ọmọ na ya pa e. Iwinna mẹ. Vbe ẹvbo na. You go pay my son. Ọmwa ni ọ kẹkẹ na mu ye ghan. Obẹghe. Obẹghe ni gu pa ro. Wẹ gba ki vberriọ yi. Pa Clifford, nọkpa ni play to you now. Pa Clifford go pay my son. Iwinna mẹ. Clifford o yi nọ. Obẹghe o. Iran gbe mwẹ. Ọ ma, nene ihuan wẹ ne iran pirate na, di ihuan nọ fubọ. Ni suni. Ya ru wẹ ko asuẹ. Ọna America pass vbọ, is on another pass. Okay. Oghẹ do nọ. Ebe na nọ do eru. Wa, wa, ne. Oh. Ihuan ẹrọ gbinna yi. Wọ yan ihuan. Brother, wọ yan. Emẹ ne emwi wẹ sin. The craze one man wan be for you. Iwinna mẹ so person dey say na dey get, dey talk another thing. The craze. Iwinna mẹ. De na ihuan wẹ. Ani ihuan ne, ebo na ghe Express Ambassador kẹkẹ ovbi Igbo na ghe Jerry Jerome kpe. U mwẹ lucky wẹ iran ma do wa wu gbinna ye ne ọ siẹn. Vbe ọre? E police ne iran ya mu ẹre do Abuja kede. Iran hia ke mu Abuja. Iran mu wa ọda vẹn ke do gari Abuja do. U si wa ugba wa yore. Dọdọ ghe Abuja level. Uma ẹ na wẹ. Wa ya khama otọ wa mẹ gbo. Ma mi ya khama wẹ wo. Ya gualọ evbare gie ohan ọgbẹ. Mẹ na wẹ, mẹ na inu wẹ sẹ. Uwẹ, ewẹ nọ. Ya rhie evbare ne uwa khian. Ugu wẹ ru mẹ. Ọna ne mẹ vbe yu wẹ ya ru sẹ fua. Ọna ne mẹ je shu. Ya rhie. Mẹ i ma gu fuck up. Brother, vbe hin na, wẹ ko khian rhie mẹ wẹ a gha mu na. I ma gu ya fuck mẹ o. I dey fuck you up. Ma gu e. I'll break leg. Brother, wetin do you? Tell me, tama mwẹ, ah. For this one village, I ma gu challenge mẹ. Eh? Again, mẹ wẹ ne I ma gu ya gu guan. You don't win lele mẹ. I ma gu kun go dey spin now. Yeah. You like the girl? God forbid. Emwa ni nọ winna lele mẹ, me no dey get their time. Mẹ lele celebrity like me. Ẹhẹn. U ma wẹ vbene ne gẹ. De ne egbe uwẹ viẹ ra ghẹ, I ma gu ya, ọ ya gu the girl guan. Ọ winna, ọ na gu the girl guan, te I ya winna lele wẹ na. Ẹ tọ da mwẹ. Sokpan I ma gu fuck up. Abeg, brother, don't do that, no concern you. Come, do a rhie emwa do a talọ yọ mẹ, mẹ gie egbe ọhọ mwẹ. Uwẹ, mẹ talọ. Uwẹ mẹ talọ. Brother, ma gu wẹ guan because ẹgbẹe na wọn orhiọn wa so eva iran gu wẹ guan. Brother, I no talk to you. I no talk to you. Brother, no. Ẹgbẹe mẹ na wọn orhiọn. Ma na praise up power, you no go know say I get power. You no go know say I get power. Ma gu. Na only God know wetin go happen. Omu mwẹ. Vbọ khin, vbene uwẹ wa ya tie mẹ, mẹ ma understand, mẹ tie mẹ vberriọ na dẹ, vbọ sunu, vbọ khin, gu mwẹ guan. Mẹ na khama ọse mẹ ne ọ gọ biẹ owa guan. Ọ na spin na biẹ owa. Iran ghi iran do gie ọnrẹn. Yi, u khama ima gui, wẹ ne ọ ya gua biẹ ye uwa guan. Ọ na ya spin ẹn, wọn wẹ iran do gie ọnrẹn. Mẹ ma ye understand. Ọ ghe spin ni, ẹmwata nọ. I ma gu gele spin abiẹ ye uwa. Ọ ghe gie ọnrẹn ni. Abiẹ ye uwa ma kue ye ima gu ẹre, a ma wẹ iran do gie ọnrẹn. So, ọni ma gba vbọ. So, vbọ khin na vbe sunu, wa wẹ te rrọọ a? Hey, you no get boy wa guan. You na be wa gbele vbe village na. I dey go show. Ya mu ekpa. So that go dey go capital, capital state. No do agbele lu ẹ. Abu ma ọna sẹ wẹ a ye capital, capital state. Iya, họe, ne I tama wẹ. Ọ sẹ ne uwẹ ma na tama imẹ. Ẹ na wẹ mẹ vbe ẹvbo na. Ọ ke ne u tama mwẹ nian. U na ya tama ima gui, họe, ne I tama wẹ. A biẹ ye uwa ni. Ovbi ọkhan kherhe ne ọ vbe obọ mwẹ. Mẹ ọ ma ugbe mwẹ. Mẹ ọ vbe rhie obọ bu Epa Clifford, wẹ Epa Clifford o, ghe ovbi ọkhan na. Iyo ne ọ gbele lu ẹ. A, Osa, mẹ ọ wẹ ne I ya na. So de te uwẹ tama imẹ. A rhie bu ẹ. Eh? Emwi kherhe ni khin, that na small shit. Wọ wẹ? Ah, ah. Na be so fit to for me. Ah, ah. You no go guan. Mọ control ẹ ne ma. Eh? Go guan. Go guan so kpọkpa nọ. Na better life. You ni, ni amu eje kina na ofe. Ni go guan. You no ke kan guan ma guan. Ah, ah. Ya wẹ so kpọkpa nọ, u burst me. Ma burst you. Mẹ vbe pump machine, ẹ ya burst wẹ. Mẹ vulcanizer na, vbe ya pump wẹ nọ na burst you. Mẹ winna vulcanizer, fine dough, give me wet my hand with money. Gualọ emwi kherhe. Igho. Igho. Money no be problem. Money wey we get, you, e no go finish o. Money wey we get, you, e no go finish o. Amen. Amen. Lare. Iran vbe gie wẹ rre. Vbọ sunu? Iran vbe gie wẹ rre. Iran vbe gie wẹ rre observe. Eh? Eke iran rri house. Una de gbele emwa. Ewọ ne ọ sunu, you go know that day. Iwinna ne imẹ su wa vbe mu gie mwẹ asue ladian. Eh? I do observe. Wa su. De ne u rhie azi? Na music, my new music. Pọnrun, pọnrun, run. Da mi wan nọ ni hin. Ti wọn ja, ye wọn sọnọ nu su, na do za viji. Eh? La wowo, brother musician, la wowo. I ma ekpo ru ne ọ sugbo owiẹ na, I eko khian oghomwẹ. Lahọ. America pass. America pass. America pass. La wowo, brother musician. Lahọ, I eko gberra oghomwẹ khian, I ma ekpo ru ne ọ sugbo owiẹ na. Wa kabọ copy wan na. I will jail you people. Hey, kabọ copy. Ọmọ ne u lele ọmọ egbe microphone na. Mic na kpa. Mic u na miẹn mic. Sokpan ọkpa nọ la wowo, I ma gu wẹ guan. Lahọ. Ẹdẹ ne u gha degbele mọ, ya gha rrie house. Ya prank wọ. A hian ni suẹ fo. Mẹ ni a hama wẹ sha, in bedside. Wẹ. Urura ru mi a rhie na ghughu ma. Oh, ọna siẹ. Ewa. Wa gualọ. Wẹ ọmọ mwẹ ka vbe tota nẹ. Wa vbe do tie ẹbọ mẹ a? Ẹbọ, ọmọ mwẹ tota. Eh? Costa Rica ro wa wẹ na. You wan curse me? Ọmọ mwẹ tota, te mi ya ta. Ọmọ mwẹ tota. Tota. Costa Rica come so. Vbọ hin? Ewa, ọmọ ni họn. Iran ya mu wẹ rrie America, ne u ya gbe vbe odọ. Na truth. Ẹhẹn, iran wẹ iran mu mwẹ America, vbọ ya kan wẹ, concern you. Ẹhẹn, na true, vbọ hin, vbọ sunu? Wa ta nọ. Ewo, vbe wa kpa rrie America, ọni mẹ họn mẹ na dee na. Since I confirm na truth, wẹ ne iran rhie one chance mẹ, ne iran lele wẹ. Ẹghẹ mwẹ vberriọ. Oyibo go apologize, they go owe me. Wẹ, ẹmwẹ ne u sẹ na, local musician ne iran rhie slot ne iran rrie ẹvbo ebo, wa ya ru evba ni? Eh? Iran gbogi vbe odọ. Ebo go apologize if they see me, they go dede me. Ẹghẹ mwẹ vberriọ. Uwẹ wẹ mu ẹn hin. Jay-Z, oh, Jay-Z. Tupac, Michael Jackson, oh, Robinson, all of them, all of them. Oh God. Ọna wa ba vbọ. Ifiangbe ne uwa fiangbe ne ọ sọnnọ mwẹ vbọ. You too dey raise shoulder, nothing dey your nyash. Huh? No, na tell me it's not, it's not, it's not. Ni wo bi a gele sẹ wẹ bo ni wa ya ru. Rhunmwuda ya khama mwẹ sẹrriọ wẹ e dancers ọkpa iran viọ. You sabi dance? Wẹ gua gbe a? Mẹ. Yeah. Costa Rica. Costa Rica. Yeah, yeah. Ina ki gie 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 lẹ. Ina ki gie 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 lẹ. Wẹ na gbe mo gbe mo. Ima ki gie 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 lẹ. Gana gun, gana gun, gana gie lẹ. Aye ma hu. Oh, wa gun na ku na ku na ku na. Wa gun ni si ma mo me. Igini kpe ni de, gbodugbo ka kiri wọn mẹ. Iye ku ẹ, wa gba kiri wọn mẹ. Otega. Otega, ukpọn na sẹ vbe obọ tailor, e garment na, tailor wẹ ne I rhie igho rre o, ọ wa si mwẹ si mwẹ, gu mwẹ wan mẹ rhie ukpo ye otọ, ọ wa disturb mwẹ. Ya le emwa na rhie balance, ya le emwa na rhie balance rre. A wo rhie igho rre. Igho agbẹ, mama ẹsọn ya ọzo. Wo gha ma ghi mama ọzo, igho a rre ne ma rhie igho gie. Ọwọ ni ma ka yan, ọwọ ni rhie balance rre, ọwọ if not, iran do disgrace ima. Ọrriọ wa. Ka ma ghi ma wẹ ja elo, three night. Ma rhie igho gie. Ni igho mobọ nọ na. 3000 naira nọ. Ẹhẹn. Wẹ na rhirhi, wẹ ma ghọghọ wẹ ẹvbo na ye. Ẹdẹ ọ ye, de te ẹvbo na ye, ọ disgrace ima nẹ kẹdẹ ra. Ẹmwẹ ne ọ gha rre do ni na, a gbe yọ na. Ya wẹ na. Ọ gualọ igho vbene ọ ya ọzo vbene ima vbe ọzo na. Otega, ẹ te wẹ sẹ ukpọn vbe obọ ẹre a? Igho a rre nẹ na, ma rre nẹ. Erriọ uwa yanyan o. Ẹdẹ ne iran gbuẹ. Mẹ? Yes! Mẹ? Iran gbuẹ, wẹ te wẹ emwi rhọkpa. Vbe igue na? Hẹ! Otega, mẹ a wa ho nene ọmwa. Ya gberra yan nene ọmwa. Mẹ na wẹ ọmwa puu, ọmwa ni mẹ wẹ puu, ọkpa nẹ nian. Dọyọ, Otega, Otega. Father Abraham have many sons, many sons of Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord right now. Amen. Jesus. Continue. Ovbi Ajosi. Yazo. Yazo ni ke he vbe office sin, ma miẹn. Oh, sorry. Ọtẹn gha, ọ ma button. Jesus. Ah, ọtẹn gha, ọ na hu nonsense. Eh? So, erha wẹ wa lele abe vbe okhian sin with open chest. Ọtẹn gha. Àwọn ma miẹn mwẹ. I wa mianmian. Ẹ gha misbehave o. Okay, okay. No come spoil this business for me o. Okay. Ẹ do leak ẹ out o. Wa ya business ya. Wa sunu. Mẹ ma rẹn. Imẹ wa ya zo sin. Ọtẹn gha, information room. Forgive me, Jesus. Allah. Yeah. Ọtẹn gha, information kpa robọ. Information. Legit business. Wana, wa sunu. I wa deba, ẹ na miẹn Osasogie vbe ima dee, iran wa discuss ẹmwẹ marriage. Iran gualọ ọdọ. Iran gualọ ọdọ. Okay. Osasogie wẹ ẹdẹ nẹ na, ọ re birthday ọre irẹn. Ọ wẹ iye irẹn do wẹ irẹn vbe, ọ wẹ na irẹn gba vbe 30 years. Hey! Ọ wẹ irẹn ma miẹn ọdọ. Ọ wa viẹ viẹ ọdọ sin. Then ima dee ne ọ rrọọ, ọ wẹ 25 years irẹn gha ye. Vbe boys rre wẹ iran marry irẹn, iran marry irẹn, irẹn ma marry, irẹn na wẹ irẹn ma ẹsẹ, irẹn ma ẹsẹ. Vbene a i ye na na, ẹki gbe irẹn nẹ. So, ẹmwẹ na wẹ ne ima khian, ne ima ya prophesy, vbene a ka ya wẹ. Ẹo, ẹ ma kẹgbe. Owẹ ma kẹgbe. Ẹ, ọ ma kẹgbe na. Vbene ọ wa tọn na, iran wẹ ẹzẹ gha rrie evbare ne ọ tọn. Ne pẹtẹpẹtẹ. Ya wa khian. Ẹ ta ka jo ya gha miẹn ne wẹ, ne iran do miẹn ima. Ẹhẹ. Ai, ai, ai. Angel Michael. Ja. Ẹko, ẹko, ẹko. Ẹko. Holy. Come, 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 come. Holy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Let you go, go on. Go on. Holy. Ja. Elo. Elo. Ẹ wẹ gualọ ọdọ. Iran gualọ ọdọ, iran eva. Iran eva. Oh, wa gualọ ọdọ. Ni gu iran guan. Gu iran guan. Can I prophesy? Prophesy. Holy. Osanobua rre uwa. Osanobua rre uwa. Ni gu iran guan. Gu iran guan. Wa gualọ ọdọ. Ẹ o, prophet. Si iran re, wẹ ne iran die office, iran ma na sẹtin rrie office iran re, iran winna ne ọ mu iran, si iran re. Ghi ma kpa amẹ na rrọọ. Mama ẹgbẹ of Christ guan nẹ. Holy. Mama ẹgbẹ of Jesus guan nẹ. I don talk. Holy. Iran mu. Mama, wa die office. Wa do mi ma o, wa wo wa ma re. Wọle wa. Wọle wa o. Ene pẹtẹpẹtẹ. Ẹmí loke. E wọle wa o. Wọle wa. Wọle wa o. Ene pẹtẹpẹtẹ. Ẹmí loke. E wọle wa o. Ene make. Wọle wa. Wọle wa o. Ẹmí loke. E wọle wa o. Ovẹ. Thank you many, many to Paku. Malias, Malias, Malias. Oho, oho. Come. Osasogie. Osasogie. Ọni mwẹ, Osasogie nọ. Ẹ i ta wẹ ne wẹ nọ, imẹ khama wẹ, I tie ni, I tie wẹ. Wẹ si. Ah, ah. Ẹ i kha wẹ ne wẹ nọ, I tie wẹ. Bọ khian. Jemeke, ọ khama imẹ ne wẹ nọ, irẹn kere. Ẹ ọdọ gualọ. Ẹ, ọkpa wa rrọọ nọ, nọ rre wẹ ye owa nọ. A gie ẹmwẹ. Yobe eva gbalọ unu. Ma mi, ma solve problem wẹ wa gie. Sa wẹ nuẹn. I mean, no, sa sẹtin o. Ejemeke rre emwa ọnrẹn ne wẹ. Ọ wẹ nuẹn sẹ. Ọhọhọ. Ọ wẹ exhibit bun gbe vbe kuẹ. Jesus. Exhibit. Ọ wa vuọn egbe, ọ siẹ ne ikpia na lẹ. Ovbi a ru, wa ye obọ wẹ si. Koghọ koghọ ne u ye ma ke wẹ ne u kie obọ rre vbọ. Wẹ ne u kie obọ rre. Ọ wẹ ne u le erhunmwu yabọ. Sa wẹ nọ. Sa wẹ, I mean, sa sẹtin. Wẹ nọ, wa rhie emwa vbe akhuẹ for deliverance. Ọ wa dee. Ukhuẹ oke a dia. Wẹ ya yi. Ukhuẹ. Ukpẹse. Okay. Ejemẹkẹ mu vbe ọmwa ne ọ ma khuẹ. Ejemẹkẹ wa gha dee. Unu rhie 70,000 rre. Ẹgue wẹ, Jesus. Ẹgue gha to ghe. Ẹgue. Ọni ba ku ọfẹ. A wẹ 40,000. Ọmọ Nigeria lọghọ. A wẹ 40K. Wẹ si. A wa do rre 40K rre. Ọmọ wẹ si. Emi avbe ya na wẹ gbe ne iran kpẹ kua. Ejemẹkẹ la wo ghẹ gui. I ma rere ni igho ne u khama, I ma wẹ 40,000 khama mwẹ. Ọma, ne I vbe khama ọnii, okay. Ọ wa dee ne uwa, ne u kpẹ. Ọ wẹ ne u vbọlọ ẹ. Ejemẹkẹ wa gha dee. Ọ wẹ ne uwa khuẹ sẹsẹ mwẹ ẹse. Ọ wẹ ne u kpẹ all the innuendos and concomitances ne ọ rre uwẹ obọ na, a ya kpẹ, wẹ ne u kpẹ ẹse. Mẹ vbe wẹ mẹ ma ne Ejemẹkẹ gu guan sẹ o. Yẹn wa vbe khama uwẹ ọnii. Ọ Ejemẹkẹ vbe gu mwẹ guan. Ọ wẹ ne u vbọlọ. Wọlé wa. Ai. Wọlé wa o. Ai. Ẹmi loke. Apari bobo. E wọlé wa o. Wọlé wa o. Wọlé wa. Wọlé wa o. Wọlé wa o. Wọlé wa o. Ẹmi loke. Ẹmi loke. E wọlé wa o. Erriọ hae. Ọ wẹ ne u kpẹ ẹse. Wa de ode ti wa khuẹ. Ode ti wa khuẹ. Ọ vbe ta sẹ rẹ ne u vbe sa za ya mẹ. In case a mu uwa ma na clean, sẹ ne u ya kpẹ. Ẹ like ọ khian pray nuẹn ne emwi so a wo rre vbọ. Ọ like emwi ne ọ clean. Ẹ na bani, bani mi. Erriọ hae. U understand? You don shave sha. Don shave. Ọbolo nọ. Good. Ẹ dọ overtake. Oh, is my father. Ejemẹkẹ wẹ ne u wọlẹ. Wẹ ne u wọlẹ. Wọlé wa. Ai. Wọlé wa o. Okay. Ẹni loke. Ẹ wọlé wa o. Ẹ wọlé wa. Okay, wa wọlé wa o. Ẹmi loke. Ẹ wọlé wa o. Ẹ ya ye wan ni kha, wẹ ta wọlẹ. A wa wọlẹ. Wa wọlẹ, wa wọlẹ kua, wa wọlẹ wa. Ẹ, du mẹ aza. Wọlẹ wa, wọlẹ wa o. Ẹni mo. Iban ne ya kua vbe na ban ne. Ẹhẹn. Ọ wẹ du vbe ma za, ne u vbe sa za ya mẹ ne u ya. Ya wọ. Okay, a dee. Kọ. Wa khuẹ. Ẹhẹn, a khuẹ. Yes. Ma ya kpẹ. U kpẹ ẹse o. Ejemẹkẹ will pass you me and deliver you. Erriọ nẹ, erriọ hae. Only. Ọhọ, ọhọ. Wẹ si. You cannot go. Ya rre wa khuẹ. Ọmọ. Rre, rre, 8 o'clock. Rre, rre. Kpẹ ẹse o. U lẹ wrapper o, wrapper. Ẹvbo nu ẹgbẹ pẹti rre. Okay, ni eje. Na mẹ ne fast make na wa kẹ. Ọmọ, wẹ si. Ki baba ya fi akhuẹ vbe rre evbare. Wa kina ni vbe bọlọ ẹre wa. Ẹghẹ mẹ na si wan ba do, de, bọ wẹ de, ne ọ gha gualọ waistcoat ọghẹ. Ẹ wọlẹ wa na. Wẹ mẹ wọ office na hin. U bia ti fẹlẹ ma. The time for prayer and worship. Ne ma vbe a ghi ma zẹdẹ a si wan. Wẹ si wan yọ, ri wan yọ. Ri wan yọ, ri wan yọ. Wan na ma rẹn na, ẹ ma. Okay. Wọlẹ wa, ai, wọlẹ wa o. Ẹmi ogbe. Wọlẹ wa o. Ọghẹ na. Okay. Ọ wa te somehow. Ri wan yọ. Ri wan yọ. Wọlẹ wa. Ai. Wọlẹ wa o. Ẹmi loke. E wọlẹ wa o. Wọlẹ wa. Wọlẹ wa o. Ai. Ẹmi loke. E wọlẹ wa o. Wọlẹ wa. Wọlẹ wa o. Ẹmi loke. E wa. Holy Mẹkẹ ya ẹ loja o. Ya. Holy Mẹkẹ ya ẹ loja o. Holy Mẹkẹ ya ẹ loja o. Ah, ya ẹ lo. Holy Mẹkẹ ya ẹ loja o. Ya ẹ lo. Holy Mẹkẹ ya ẹ loja o. Holy Mẹkẹ, Holy Zlatan, Holy Bile, chai! Pai, too many, many chupako. Hey! Hey! Ìgbà máa ń ra ìgbà sáà. Òwe tán ni mẹ́rin ni. Woo! Malians! Malians! Ẹ gha kiss mwẹ forehead, ukun. Ọ ghi mẹ ni hin nian. Ah. I, ọ wẹ nọ. You blind. You blind. Only one be you are. Try, man, I light you. Wọlé wá, wọlé wá o. Ẹ̀mí ògbé. Wọlé wá o. Wọlé wá. Wọlé wá o. Ẹ̀mí ògbé. Ẹ wọlé wá o. Malians. Ovbi mwẹ. Jesus. Gbe wọ mwẹ. Ighẹ vbe sugban. Ai. Egbe wa wọ mwẹ, wa wa winna winna ẹ vbe ru. Wẹ vbe a rhie iwe tọ ne ya mu ọkpa gun mwẹ. Eh? Ani baby. Wow. U wẹ a gbe spirit wẹ, wẹ mẹ wẹ spirit ma wẹ hin. Ọ wẹ spirit na spirit. U ne je Michael ne ọ mu wa. Ọ mu wa. A ne je Gabriel mu u. O ọgbẹ. Ọgbẹ wa ra gbọn ẹ vbe ru. Ọ rhie ọkhọ. Ẹ unu wẹ na viẹ viẹ uhe, du dekun nu mwẹ ne uwa ya gbẹkun. Ẹ rhie na. Ẹkun mwẹ na ni ẹre bẹdu egbe wọ wẹ. I gha ru vberriọ. Wẹ unu okhuo gbe. Ọmọ ọmọ. Ọmọ ọmọ. Ọmọ ọmọ. Then wẹ na ti mẹ ke ma ya sunu na. Wẹ ma wẹ agbọsọ mẹ ya nẹ. I get you na from the back. Wẹ nọ rerere, a mu Indomie yere, Indomie ke ga, u rre sugba nene. Quick come. Oya khuẹ vbe petrol ni san, wẹ ye gegege, udu ayo iwo eke ni ye. Uwẹ ni ẹ come. Wẹ ya wẹ mi abẹ ku, ya wẹ abomination. Ya ye uwẹ tan, ya gualọ eke yan na ru. Ọgbẹni change ọ ye ẹsẹ. Eji nọ ye. Ọgbẹni change. Au. Ene bẹtẹ, bẹtẹ. Malians. Pint too many, many to pack. Eh? Tota. Kọ. Vbọ khian? Maria be. I ma de ya tie. Au. Iye oni o. I ma rhie abe, I ma de ọkpa nọ. Ẹmwata nọ sa. Ọmọ ma na rhie abe. Ẹ de. Ee, awa wa. Wẹ mu wẹ gbe otọ. I ki ye ke ta rre. Iran gu wẹ rre. Abi? Eyọrọ nọ. In the spirit. Oh. Sa erhuọ na nẹ. Sa wẹ sẹ. Zẹ vbene I gha ta vbe Ẹdo, 25 years I gha ye, vbe ikpia ke kha wẹ iran rre do ima rre mwẹ. Ikpia ughughan ni mwẹ igho, ni mwẹ visa, ni mwẹ company ma kue. I na wẹ ọ ma sẹ, ọ ma sẹ igho vbe ọkhan khin. Sokpan ẹdẹ nẹ na nia 30 years. I ma miẹn ọdọ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Angel Michael, Angel Gabriel, Angel. I'm in the spirit. I receive. Wẹ nọ da mwẹ. Ọta mi ma nẹ. Emwi ya nọ a ta ẹyọn ẹnẹ nẹ. Ọ ha mi ma nẹ. Gele. A dọ gualọ a. Ọ dẹ gualọ sa. Oh, oh. Ah, ah. I know what I'm doing. Wa ya vbe nọ mẹ nọ wa. Ẹ o sa, ẹ o. Ojú mẹkẹ gun mẹ gun. Ah, ah, ah. Come closer. Okay, sir. U ma feel emwi? Eh, feel emwi, egbe mwẹ ya wa girigiri. Okay. Oh, oh. Ọhọhọ. Ejẹ mẹ kẹ mu wẹ re. Ọmọ ru nian. Ọ ru wẹ kia gbe. Ha. Ọ wa bun gbe ne u ye ru, ọ wa mu wheelbarrow. Ọ wẹ wheelbarrow mu ẹ. Ọ ku emwi rest of mind, morning, afternoon and evening. Edu wẹ ria. Te ya. Ọ vbe bu ọkpa ne iran tie Caleb, Caleb. Ejẹ mẹ kẹ gun mwẹ guan. Caleb mọ eni ovbi Igbo na. Caleb. Ẹ o mu kiekie, ekia ghẹ gbagbe, ọnii ọvbọ evba. Ọ de ve, ọ na lẹ adedian. U na vbe ya kue nẹ, wa ya mu. Ke ve ke ya na wa balọ ẹyu ẹre. Nọ na mwẹ igho nọ sa sẹ. Ẹ o bẹghe, ọnii wa wa dẹ ẹre. Ẹni okpẹ ne rhirhi rre, ifiemwi ya ọ je vbe na mẹ. Au! Jesus. Ah, ni wẹ ria. Ọ ye vbe ta fi ukpu ye uwu hẹ. Sẹlẹ wẹ, jẹ mẹ kẹ wẹ khama vbe ya mẹ ti ta tẹ nuẹn. Erriọ nọ. Ai. Oh, can I professor? Professor. Oku ya ne ra wa o. E Gabriel wa si vẹ e. Ọ wẹ, what you sow you reap. Own problem. Emwi ya ne ra ru, a wa viọ ne uwẹ ne ovbi ẹre nọ reap. Inheritance. Ẹ nọ. Ẹ nu ye obọ na ta. Ẹyi, ẹyi. A gbele yọ ẹgbẹ rre. Yes. A gbele kua. Fire for fire. So wa, ọ gha ghọ bo Yoruba na. Ẹ i fiẹ ye gbere. Inheritance. Iran wẹ ne u ya khuẹ kua. Sokpan nọ na ẹmwẹ na na, we will do it for you. free with money, rhunmwuda mẹ a de recharge card na ya chat Angel Michael. Okay. Uwẹ do for her. You do for her. Emwi ne a ru? Oh, Jesus. Epa re epa, sapa re bobo. Emwi ne a ru? U mu creator biẹ ọkpa rre. Uwa mwẹ ọmọ okhọ kẹkẹ na settle iran, ne iran rhie ye owẹ gbe rre. Kakabọ sir. Wa creator biẹ 5 litre kankan. Mẹ yọ nọ. Nọ du mwẹ ma rria. Ẹwọ, ọ wa ma rere. Okay. The price. With 30,000. Ah! Jesus! Angel Michael, la o. Ẹ o, Angel Michael, la o, forgive us, ọ ma rere ni igho nu ha. 50,000 ha, baba, 50,000. Yes. Ọ wẹ 50,000. Angel Michael, forgive me, O Lord. 50,000. Ọ wẹ 50K. Ẹ, 30. 30 ẹ sa lo. Da wẹ Angel Michael mu bi ọmwa o ne. Iwe ni wan yọ wẹ na. Ẹ do yo si ai. Wẹ ma bi na mu yọ ọmwa. Si ai, ọ mẹ. Only. Erriọ nọ, baba. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ama ne Angel Michael wẹ nọ o. Okay. Angel Michael wa gha dee, ọ wẹ ne uwa bolu he wẹ. Eto ne ọ rrọọ wẹ ne u khiakhie ya. Rhunmwuda irẹn ma ọnii ya odẹ ghe eto vbe uhe wẹ ni. Rhunmwuda a khian khuọ wẹ 3 days and 3 nights, morning, afternoon and evening. Uhe wẹ ni ma ọnii mwẹ rest of mind, ne u mẹ na rere miẹn ọdọ. Ma, nọ de mẹ te vbe khiokhiẹ. Ee, ọ wẹ ne u ye khiokhiẹ. U ye ma ọnii ẹdẹ vbe to vbọ. Every day to ya grow na. So you khiokhiẹ it. Ọ ma yọn nẹ, ya kpa ọmwa na rre ba, ya mu rre ba bi salon, iran ye ke ba gbe mẹ. Erriọ, ya yo fi gbọn wọ eno. You get it done. Oh. Okay, okay. Aje na mẹ a miẹn iwa ẹre ne ọ sunu. Ijẹva rhie lezi nodẹ. Mẹ wa dele New Lagos Road khian, mẹ na wa khian ni clipper. Okay, clipper ni ne u mu rre ni. Uwa mwẹ luck. Ọtẹn mwẹ mwẹ clipper wo. Osanobua rre ọrọnrẹn ruẹ sha. Sa wẹ sẹ. Hi. You come at the right time. Thank you very much. Wọ wa this virgin clipper ni. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya gu ẹgbẹ. Ma bẹ. You leave the house tomorrow. Eh, oh, thank you, sir. Oje ti wa kho wa de. Nọ na leave the house tomorrow. Efu ẹre jẹ ni. Vbe a rhie ni na leave the house tomorrow. Wa mu rre ọtẹn mwẹ a gu wẹ gbe. I will scrape it. Ma bẹ ke nọ ready ni, ni a tie the clipper. Clipper. I will shave round that place. I will shave it round, totori it. Wẹ sẹ, sir, wẹ sẹ. You will be in another world. This one, Major Michael. Wẹ sẹ, sir. Ye ti ghọghọ. This one, Abale mi yo. Ọna vbe la yi, wẹ sẹ. U mwẹ luck, ọtẹn mwẹ a gu wẹ wẹ, wa gha dee vbe akhuẹ, u wa rhie the 50,000 rre, rhunmwuda ọnii concern mẹ. Mẹ khian ti shave ẹre nuẹn na. Igho ni, my main concern. Wẹ sẹ. Ọ ma khian, khian, khian. Ọnii vbe la yi o, sa wẹ sẹ. Ọnii vbe la yi o, vbe miẹn ọdọ nẹ mwa. Ori ọkhọ. U ma kpa ni ru ẹsẹ. U ma na gie igho ni sẹ ọmwa obọ 50,000 naira, eni a ya wẹ miẹn. Eni u miẹn vbe egbe uhe wa khama rẹn. Ne uwa na si ẹre ne ọ mu gie baba vbe odọ, uwẹ ne uwa ba bẹ. Ori ọkhọ ne iran ba bẹ vbe odọ. Ne baba rhie lele. Well, you are concerned of the uhe, me I'm concerned of the money. Ọ ma kan wa rre wa khuẹ. Hey! Obọ ẹzẹ da, iran fall in love. Dẹkun ne ọ ya wẹ. Yọnyẹn ite a ma rre yo. Wẹ unu canopy ni ẹgẹ ni kula. Esọbi eha vbe odaro, esọbi eha vbe iyeke, wẹ ẹtin. Jesus. Wẹ, you die. Bo hia. Eni pẹtẹpẹtẹ. Osanobua rẹn ruẹ nẹ. Isẹ, prophet, wẹ sẹ. Ah, God have heard your prayer. Problem wẹ a solve mọ. Ẹmwẹ ọ bu rre. After you na ya wu abọ. Ọmọ prayer so na wu a. Ai wẹ nẹ. Ọ mu 3 day fasting. Rhie ọghẹ ne Osanobua ya winna. 3 days fasting. 3 days fasting. After ma ya le erhunmwu ni nẹ uwa. Kpaegbe ya ghẹ rrọọ. Ọ wa khian nẹ. Ọtẹn mwẹ wa rre Martin na, wa le erhunmwu odọ. I khian ni ma na miẹn. Yan, yan. Ọ kota o. Ọ. Osanobua rẹn ruẹ. Osanobua la wẹ egbe banbanna. Ọ gberra ye emwi. Wẹ sẹ. Sokpan skirt wẹ gba rre na, wrapper wẹ ne u rhọnrẹn. Ẹgui. Osanobua ma na rẹn rre owa na, wa wẹ ọ ma rẹn rre owa. Imianmian. Ọ gia usha, u ban goduku. If God want to enter you. Osanobua rẹn ruẹ mu. Egbe, ọka dudu la ọ. Akpa ma rrie ole, hear the prayer. Erhunmwu na, ọ baba. Ọmọ rere a. Better husband come the way. Better husband come the way. Bad husband go away. Bad husband go away. May the womb stand the way. Change your condition. Power enter. Power enter. Power enter. Better husband. Better husband. Take it. Take it. Take it. You dey feel am? Why? Osa erha uwẹ o pàtàkì. Ọ bu uyi mwẹ erha uwẹ o pàtàkì. Osa wẹ nuẹn nẹ. Prophet. Ọkpa nuẹn nẹ. Imẹ wẹ fi emwi ne ọ balọ vberriọ. U feel ẹre? Mẹ te wa vbene uwa ye na nọ. Ẹ mọ wẹ, Jesu wẹ, u wẹ Jesu fi emwi ne ọ balọ. Jesu fi emwi ne ọ balọ. Good. Your prayer. Ọ wa sọ sotọ. Osanobua erha uwẹ nẹ muan. Wẹ sẹ. Aye. Sokpan wẹ vbe de ya o. Emwi ya wa. Ah, Jesu wẹ irẹn feel ẹre. Ọ feel ẹre. Ejẹ mẹ kẹ. Wẹ sẹ o. Ọ wẹ irẹn feel wẹ. You will get the result soon, soon, soon. Ah, today, Osanobua wẹ sẹ vbe dẹ. Ẹ wa sẹ owa. Ijọlọf ne egbe ọkhọ. Ọ wa le mẹ. Otega. Wa gia boga ya yọ. Mẹ ni straight na ya lele ẹmwẹ akota na. Wa miẹn ẹghọ na. Eh? Ọmwa mwẹ gha gbe uwẹ, wa la owa ne u ya call ebe. Call ebe. Ni call ebe? Yes now. Igho ni rre ne ọ ma sẹ. Ẹ o. Levba sẹ evba Otega, vbene u ya run ministry na, ẹ ye mwẹ. Ẹ ye mwẹ yeye. Wẹ ku rẹn wẹ mẹ ọ ya viọ information rre, mẹ ọ ya sort out for information, iran na mu mwẹ vbe odẹ, iran na va mwẹ uhunmwu. U do gha rhie igho kherhe mẹ. Ẹ sẹ mwẹ lọ nian. Wẹ na vbe mianmian ghe mẹ okpia. Mẹ okpia ne ọ guan ne iran yayi. As prophet. As prophet. Yes. Di ma kpa ya viọ information rre, wa ya miẹn information ne ọ ya winna. I ga da vbe to ghe yan. Otega, I hama wẹ nẹ, igho ne u rhie mẹ, ẹ sẹ mwẹ lọ. Mẹ ne okpia, ne ọ rhie okhuo wa vbe akhuẹ. Wẹ ne okhuo ne iran rre ye owa. U ma ni meet up. So? U ma ni meet up. So, okay, I ghi support a wa mwẹ, wa wu da okhuo hin. Ozua. I hama wẹ nẹ. Okpia ni zua, ọ rre wa mẹ iwẹ okhuo. I hama wẹ nẹ. Ẹ sẹ mwẹ lọ. Wa li zobobo mẹ o. Ile. U ma na wẹ ne u ya win guy. U win. Uwẹ ni ẹ wẹ ministry na. Abi u ma like ma ya run organization na. Ọhọn ẹ wẹ, ọhọn ma ẹ wẹ, ọ bun wẹ nọ. Mẹ, I mwẹ eke ne I lẹ rrie. Yes. Ma wẹ. I mwẹ backup plan. Ma wẹ kherhe kherhe nian. Wa gha gha e, uwu, uwu, equal, equal. Awẹ, ọ vbe ma vbe 70-30. Otega! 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 Eh, mena, mena, mena! Otega, lare! Menu, lare, do tuta! Iwinna rọbọ! Do tuta! Otega! Hey! Otega! Atuẹn, otabọ, otabọ ne iran mu ke ẹvbo ebo rre ni. Deport, iran mu ẹre na. Iran mu ẹre. Yes. So, I wa gberra ban, I na wa rẹn otabọ khama erha wẹ, irẹn ho ne irẹn degbe a rrie ẹvbo ebo, ọ wẹ egbe Nigeria na wẹ irẹn nẹ, ọ wẹ irẹn ho ne irẹn wẹ visa vbe. Ah, good information. I wa rẹn. Big information. Na wẹ I do khama wẹ. Good, good. Big information. Investment wa na hin. Vbe ya wẹ na ya miẹn iran igho ẹre na. Eh? Michael. Michael. Michael, Michael. Only Michael. Ene bẹtẹ bẹtẹ. Epa dọmọ. Michael, Michael, Michael. Epa, owẹ rre owa. Otabọ. I ma yayi ighe ọ rre owa. I ma yayi ighe ọ rre owa. Ọtẹn na vbe nọ. Epa, ọ gha rre. Uwẹ ne ọ do miẹn ima. Ihọn, ihọn. Ja! Ja! Ai! Ai! Ene bẹtẹ bẹtẹ. Epa, ẹ mianmian o. A ma nọ do miẹn ima. Straight away. Ovbi mwẹ ni, vbe a khian mianmian mwẹ egbe vberriọ. Uwẹ ne ọ do miẹn ima. Ọ gha rre, ka ma Holy Michael yan miẹn. Wẹ mwẹ message ne kpataki, ne kpataki khọe. Ai! Ene bẹtẹbẹtẹ. Ọni ma ke a gie ọhun. Ihọn, ihọn. Ai. Epa mianmian o. Awa. Ene bẹtẹ. Mẹ wa gie ọhun awa. Only. Ah. Ah, ah. Move, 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 move. Ene bẹtẹbẹtẹ. Ene bẹtẹbẹtẹ. Orhiọn a rre vbene a na rhie ọye. Ja. Ja. Ene bẹtẹbẹtẹ. Emwa so do nẹ wẹ ma na, ọ ye vbe prophet iran khin or something like that. Okay. Iran wẹ ne u do vba iran vbe church iran. Banbanna. Ọ ma. Vbe a so e. Okay, we are so. Ọ ma, jagba wa khian side vbe dian. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ. Ọ ma. Okay. Ọya wẹ tie ẹre. Tie ẹre. Ene pẹtẹpẹtẹ. Ai! Panchu many many chupaku. Nkwata. Zẹgẹ tie ẹre. The book. The book of Ananias. The Bible say, "For John so God loved so God the John so." O, John 3:16 ni hin nian. Okay. Ananias. Ọnana yu ẹvie kuẹ. Psalm 23. John 3:16. Corinthians Psalm 23. In the beginning, the water. In the beginning. In the beginning, the water. Mẹ, eri wa je de, o sẹ titi ebe. The creation of the God. In the beginning. John, in the John beginning. 3:16. For John God so, John 3:16. For love so For God so John the Oh, my prophet. Oh, Ọmẹsi, ai, ai, ai. Ene bẹtẹbẹtẹ. Only Michael. Sit down. Tota. Jesus. Banchu many many chupaku. Michael. Ọhọhọ. Ai, debọ wẹ mẹ. Debọ ni. Beva. Put it. Ah. Jesus. Ah. Osanobua ju ẹgbe. Oh, Jesus. Ukpa wẹ wa ba yan, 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 vbene a i miẹn rẹn. Uwi sẹ. Ai. Esisa gbe ye ru, uwi sẹ. Ai, Jesus. Eghian ya ghe wẹ vbene ọ mwẹ mwẹ wu, iran mẹ tie wẹ emwi rhọkpa. They dey look am for nothing. Uwi sẹ. Isẹ. Kemwikemwi ne ọ rhirhi ladian vbe unu, uwi sẹ. Okay. Ai. Ebo ya wa te, be our governor, Frankulo, be our governor, Frankulo, our governor. Ma Frankuno, very vonyati, ma fo titi. Ẹko, ẹko, ẹ ma ya. U mu egbe webo a? U mu egbe webo na, u mu egbe webo. Ah, e visa wa, iyan wa ye visa disturb wẹ, take your visa, take your visa. Ai, can I professor? Professor! Can I professor? Professor! Professor. Go on. Ai, u rre back line. Ebo nọ de visa na want you, you went dey back, come, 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 come. Ai, iran wa ye bi visa kpokpo wẹ. Uwi sẹ. U mu egbe webo a? U mu egbe webo? Eh, u mu egbe webo. Okay. Guan, guan, tuọ ye yọ mwẹ ọ. Michael, wọ mi ọ ye. Oh. Ai, ẹvbo ebo a favour wẹ. I receive. My too many, many chupaku. Eh? Ọgba nuẹn nẹ, u mu egbe webo. Emwi ya ni ta sun, u gha ru ne ọ sẹ nuẹn. We have to do some things now. Yes. A lo eglo na biẹn tiẹn. Vbene mẹ te wẹ, Jamaica, u gha call video ban, wẹ iran ya yọ. Abi ọ wẹ iran ya khuẹ. That reminds me. Ẹhẹn, so, emwi na ru, de Glo gualọ, de MTN gualọ, na ya de data na ya reach, ẹhẹn, igho, a ya reach Jamaica, eke ne ọ rhirhi ya jọ, ahọn ne ọ gha ru bedroom, ọ answer wẹ. Okay. He's our father. We can call him anytime. Ni ma sọ bi aware. Abi wa rhie igho mẹ ni wa la moto, a la moto, a la kẹkẹ, a la kọ, ni wa bu ẹre. 3 days journey nọ. Or de subscription gualọ, de MTN nọ o, de Glo nọ o, MTN ọrọ wa ghan rhunmwuda South Africa, ẹyan na wẹ MTN, e Glo Nigeria na nọ. So, ne u rhirhi gualọ vbe ma subscribe, ma ya wa rẹn wẹ ọ di faster na nọ kẹ mẹ, Igho ni rhirhi kpa ye ẹvbo na rre. Wa be 30K. 30,000. 3 days transport, yes. 3 days transport, yeah, 30,000. Okay, problem i rrọọ na, 30,000. Igho kherhe ni khin na. Wa la rọ. Ọhọ, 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 ọhọ. Kpa ye odaro Jesu rre, ma kẹ ni gu Osanobua guan. Ọhọ, ọhọ. 30K, u gha rhie rre, ẹvbo ebo gba nuẹn nẹ. Okay. You can go. Problem i rrọọ. Holy! I receive. Problem i rrọọ, problem i rrọọ. Uwẹ ko ni. Ẹ jẹ kpẹgbe o. Ọ kẹ ne u ya rhie rre ota na. Go and bring it. Go now. Go now. Iye. Holy! Holy! Mẹchu, mẹni, mẹchu. Wẹ na huẹn nonsense. Eh? Wẹ na huẹn nonsense. Wa hiẹn wu khama ẹvbo 30,000. 30,000 vbe igho kherhe ni hin nian. Ya mwẹ, a wẹ mwẹ gbuẹ. U mẹ Nigeria lọghọ. A wẹ mwẹ khian gbuẹ. Ne Nigeria na lọghọ, lọghọ sẹ eke ne u ye. I'll give you 5K in the morning. Uwẹ, I gha light wẹ. Jesus. I na light wẹ, you see the moon and the stars. U try. 5K for wetin? Mama, 10K, 10K. Eh o, u khian try. Draw, draw. 15 15, last card. Ori agba, agbọn gbuẹ, u dey craze. U try. Ya le take no. Bam! Adjust yourself. Ori ọkọ. Ọwọ na yi. Ai, only ma ke mu ẹgbo tọ. Ugbe wa go gbe, wan ma play wa. I gha gbe kpazua o. I na gbe kpazua o. No look me like this o. Tota ma. Ah, ah, ọmọ mẹ ti wẹrẹ la. Urio, urio. Where the money now? Okay, share it. Share the money. Ni wa ko hama, more information re. Draw, draw no. Iwe ni wa na ta yo to ru de, du be uwe doro. Ni go, i go de ne. Una ba ze me bo. Urio e. You agree, ah? I hama wẹ draw, draw. Do kue wa ya terminate e. Wo ni da wẹ ya, vbene igho na dee na, ni da wẹ ya igho kẹre. U try e. Ni off you wẹ. I go off you. Opa! Oh, get am o. 15 15, draw, draw. Ọma, I give you, I will go and collect 30K and rest. Ebe ya hama wẹ ojoro ma je 419 ma je. 12K, 12. Eh o, 15K, last card. No more, no less. Ukwe a? 14.5 last. Mẹ mẹ i understand wẹ. Eh? Ko be na ra mu business na gbo. Igho I ghi miẹn vbe obọ. U wa rhie kia la ẹvbo, u wa rhie kia la ẹvbo. Anything under the skirt, wa balọ iran ẹre. Ọni ma gba ta, Otega. Mẹ a balọ ni, balọ iran ẹre. Ni ẹ ru ni mẹ ke na wu fua, ẹ o gualọ. Ọmwa ne ọ gbe Osanobua ru. Osanobua iyẹba. Gha gu mwẹ aro emwi ni ru. Abu ma ghi ru jo ya ru. Mẹ. Aro, iye mwẹ. Mẹ. Iye ma gha, iye gha. Ne I yan ma wẹ ne u ghẹ di ru nẹ vbọ a? Ne imẹ ya wan sẹ vbene imẹ na tie kia, imẹ ru. Jesus. Ọmọ na ke Osanobua rere mu. A kho ne ọ gbe ye rere na. Otega. Otega, rhie wan ye uwẹn Otega. Ẹ do ye mu he ya rhie business na ye ọmwa obọ. Igho kherhe kherhe ni mẹ business na, ọsẹ mwẹ lo Otega. La wo wo. Ọmọ, ọmọ. Ya o, 3,000 a week. Ẹ u yeye. Ẹ u. Erha a ghẹ dọkpa wa fan ruẹ, wo wa rhie lele ruẹ. Fan ruẹ? Erha vbe mu unu ladian, I tama ẹre u mu mwẹ ya gha. Abomination. Ẹ o, wa ta ladian abomination. I ta. Wa ta ladian abomination, ma na ta. Sẹ I hama wẹ nẹ o. A vbe si ọnrẹn na. I hama wẹ nẹ. A do a wẹ ọfun ọfun. A wa fian wẹ kpi we. Jesus. Dẹghẹ eni. Very anyhow human being. Oh, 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 Jesus. Ai! Michael, Michael, Michael. Ẹko, ẹko, prophet. Michael Aguẹguan. Ja! Ene bẹtẹbẹtẹ. Ole Michael Aguẹguan. Ah, ọmọ kini rre te khama wẹ mwa. U do miẹn mwẹ. Okay, prophet. U do miẹn mwẹ. Okay. U do miẹn mwẹ. Ole Michael Aguẹguan. Michael Aguẹguan. Ah, Jesus. Emwi ne ọ ma dee. You can go. Ẹ mianmian o. Ah. Sunday day. Sunday day. Ene pẹtẹpẹtẹ. Ai! Ma zẹ rriọ wẹ gho. Wa kenu, wẹ a kpo wẹ gbe ka ma. Malians! Ah! Jamaica. Can I prophesy? Prophesy. Eh! Malians. Oh, Eje Michael, bun mwẹ guan, sọ fi gbọn yọ mwẹ ọ. Osayo nẹ. Oh. Your ear shall never run dry. Oh, you pass the wrong road. Ọhọ, ọhọ. Àwa yà lóde ní ma gba. I receive. Uwa lóde ní ma gba. Ai, uwẹ wa ta rẹ wẹ bo nẹ ga na. Pint too many, many shukpaku. Ẹ ma ta. Ai, wa ta rẹ wẹ bo nẹ na. Ebo wa khọ wẹ yan wa khe wẹ yan rre iwinna nuẹn. Sokpan ya wẹ emwi ne ọ ma gba. U ya fi obọ ya amẹ ne ọ roro. Ai. Amẹ ne ọ roro. Ije ma ke wẹ irẹn mu owẹ o. Ya, mẹ te fi obọ ya emwi ne ọ tọn, I ma, I wẹ, gbọ ma dẹ vbe iwu. You do the undo. Mẹ te wẹ, I fi obọ ya amẹ ne ọ roro, I ma wẹ emwi anything, I ma wẹ anything bad. Uwẹ mi abe mi ku. Can I prophesy? Prophesy. Ẹvbo okhuo ne u lele na. Ai, ne ọ na wa gbe career wẹ na. Malians. Okhuo ni emwi ọkpa ne ọ wa gualọ obọ wẹ ne uwa ru yin. Steady confirmation. Ẹ gualọ oduma wa gbọn to you. Steady confirmation. Phew. Can I prophesy? Prophesy skin to skin. Imo girl ni, I'm a spirit husband. Deep blue sea. Can I prophesy? Prophesy. Àwa ẹ gha mu na o da wa, ọ wẹ catch fire mu rẹ. Ọ mu rẹ. Emwa ni wa wọn na ọda ẹbọ ne ọ rhie ebe nuẹn. Direct from deep blue sea. Oh, if you give am, I will kill you. Kill you. Can I prophesy? Prophesy. Egẹ ne u ma na si a ebe ni u miẹn. U miẹn egẹ ni. Angel Michael, wa ye na, ti bẹbẹbẹ bu mwẹ a dee, let me hear your voice. Holy! Can I prophesy? Prophesy. Ebe wẹ yan giẹn nẹ vbe odọ. Holy Zlatan. U ma na si egẹ ni a baba na. You keke in this country. You keke. Can I prophesy? Prophesy. Ẹghẹ ede wẹ a nẹ ra igho. Ọ ya mu isi wẹ wa wa fi wẹ gbo. You die true way. God forbid. Ghẹ vbene ọ ye na, egẹ ni ọmwa da enu. Oh. Wẹ ne u zẹ obọ vbe ẹkun. Jesus. The girl is from the deep blue sea. Jesus. Ke ne mami water na mu mẹ, evba ni ọ ke ladian. Oh. Wa mẹ te u si egẹ nia. Wa mẹ obọ te egẹ na. Osasogie. Jesus. Osasogie. Malians. Holy Michael o. Holy Michael, gbere yu we nọ hian si okpia na kọta o. Ọhọ, ọhọ. You fit leave this girl. Ya si ẹ nọ, ni e 40 na. Ah, baba. Ah, Oliver na. Ai. Ẹghẹ wẹ na na ọ ghẹ rhiẹnrhiẹn. Okhuo ọgbọmwa, okhuo vbe sinmwi ọmwa. Leave she and let she go. Book of Deuteronomy 8 verse 5 say. Eh? Huh? Na say Bible. E Bible, ẹmwẹ na ta vbe case na. U gha si egẹ nia, u ma vbe agbọn. U ma na si egẹ nia re. Eye mẹ ke wa gbọvo. Ọ si ọmọ na rre uwẹ. Jealous spirit. Ọ wẹ irẹn bẹghe wa, wa ru egẹ ni, wa li eke la, wa suẹ. Eye mẹ ke wu suẹ gbe. Steady confirmation. Ọ wu tọn ni irẹn họn vbe odọ. Skin to skin. Ayẹn nọ yẹn mẹ mẹ panty dẹ. U gha si agbọn ma wẹ. Ọ ma wẹ. Eye mẹ ke wa si egẹ ni ya. Express. Ọ wo wa la ẹmọ, New Lagos, wo wa, ẹmwẹ ọkpa hian rre odọ, wa fi moto hian. Only. Ọ wu vbe like uhe gbe, ọ wu phone obolo, isẹ wẹ nọ a. Isẹ wẹ nọ a. Gbere ẹvbo, gbere ẹvbo, my brother, agbọn ma wẹ. Ọhọ, ọhọ. I receive. Vbene u miẹn ọtẹn mwẹ na. U gha si a wa sẹ. Ọtẹn mwẹ na ma rẹn okhuo. Vbene u miẹn ọtẹn mwẹ na. Ọ ma rẹn vbene pẹnt okhuo ye, e virgin, virginia. E colour, e pẹnt ne okhuo yọ, ọ ma rẹn. So wa te si okhuo ni a re, your progress will continue. Ya si a re na, emwi kherhe ni khin na. Rhunmwuda vbene imẹ ye, I ma degbe to na, da ọrọre odẹ ọnii. I don't know. I ma bẹghe ẹdẹ. Erha imẹ vbe ye o. Erha uwẹ ye. It's only your own I see when you bathing. Ọfọ, I ma miẹn ọghe okhuo vbe. I wẹ erha imẹ vbe ye, mẹ ma vbe rẹn okpia. Eh? The book of Chronicles 8 verse 9. The Bible, seek and it shall be given. Okue ask na shall be given. Na mẹ ma understand. Ọni u gha nọ Osanobua, Osanobua wẹ nuẹn. Yes. Enu wa wuni mẹ, mẹ ma rhie igho ne uwa. Osanobua wẹ mẹ, Osanobua wẹ mẹ, wa ta since there. But mẹ. Enu wẹ wẹ ne imẹ ru, a wẹ ya rhie igho nuẹn, I ma miẹn result ne ọ rrọọ, de na give na. Kpatẹvbo, kpatẹvbo, wẹ bẹghe, wẹ bẹghe America. Kpatẹvbo. America wẹ ye na, wẹ wa rre emwa kan, you are in America. De Michael wẹ nẹ. You are in America. Ọ wẹ nu ene, wẹ wa ghọghọ, wa gbe, wa gọlọ hian. Kpa ẹkẹ. Eje Michael wẹ ne uwa wẹ. Ne u mu awẹ. Yes, 3 days. 3 days, no food, no water. Ọmọ a mu evbare dee, ẹgiẹ la wẹ wo ya li ọvbe. Dry fasting. Okay, a mu fasting 3 days, emwi ya solve. Emwi ya solve. Okay, nene ebe a ladian. Ọ ladian. Awa ladian, fair and fair, free and fair. Ọ ye vbe election, free and fair. Ọ ladian. You can go. Ọmọ. Yes, you are good to go. A de ba mu ẹ. Emwi kherhe Osanobua ya mu uwu ọmwa. A de ba ẹre. Vbene a vbe rhie ẹre sẹ ni, uyan wa wẹ sẹ. Ẹgẹ ni ọ ya ni, a de ba ẹre. A vbe lele, vbe lele unu ẹgbọdọ do sẹ. Maybe Osanobua answer for it. A ya. No problem. No wahala. Ọ sẹ nẹ, Jesus name I pray. Amen. Ovbi mwẹ, ghẹ rhie evbare ni, uwẹ mwẹ evbare gbe, mu ne ọ tuẹn. Mu ne ọ tuẹn ne ọ ya rrie kpọki yo, mu ne ọ tuẹn, mu ne ọ tuẹn, mu ne ọ tuẹn. Mu evbare ni ne ọ tuẹn ne ọ ya rrie ru. Uwẹ i miẹn mẹ uwa mu awẹ a, 3 days dry fasting, no water, no food. Uwẹ a gu rrie evbare. Mu ne ọ tuẹn ne kherhe. Irẹn vbe nu e, izẹ vbe stew, ẹ i re ne ovbi mwẹ. Mu ne ọ tuẹn ne kherhe, mu nẹ, mu nẹ. Ugbava, ọ vbe sunu nodẹ. Do mu unu wẹ. Cecilia! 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 Eh? Lare o! Ne ya wu, te danmwẹ. Vbọ sunu? Wẹ rre evbare? Ya re nian. Uwe. Ẹ o, yue na. Iye ẹko fun mwẹ. Ẹ. Wẹ sẹ. Mẹ te rhie miẹn owo sha. Uwu vbe ọmwa ne ọ rhie zẹ, ọmwa ne ọ ma rhie zẹ rhie miẹn owo na. Amẹ vbo, uhunmwu amẹ. Amẹ guẹ. Amẹ guẹ. Ọ wẹ mu evbare mẹ. Ọna emwi ka vbe sunu nodẹ. Ọ ka vbe sunu nodẹ, ọ ke mu evbare ne ọ tuẹn, mu evbare ne ọ tuẹn. Nene zẹ mwa ke ivbi agbẹ dọkpa. Dọmwa ne ọ ha mu wẹ vberriọ. Do mu ọtiẹn na ke ta, ọtiẹn na wa kun wẹ wa ke bu degbe otọ wẹ dọkpa. Ọ de ju ohun. Ya rhie miẹn owo. Okọ mwẹ, yẹ mwẹ gbe, ah. Iyẹ mẹ kẹ mẹ ti vbe rhie miẹn owo a. Ẹ wẹ mẹ ti rhie miẹn owo. U rhie yu. Ọmwa ka wa vbe gbe uwẹ, fasting gbe uwẹ. Ọ gbe uwẹ. Ọsọmọ ma mẹ vbe. Ẹ wẹ nu ẹrriẹ fo. Iyẹ mẹ kẹ wẹ nu ẹrriẹ fo. Sibẹ. Vbe ọ gbe uwẹ. Iyẹ mẹ kẹ na, ọtiẹn na ya do kalọ kherhe kherhe. Ọ wa ta wa khuẹ. Ẹni je ne dẹgbe a wa bun kpua. Ne a wu gbe mwẹ. Ẹzẹ gbe. Rhie evbare, rhie evbare, rhie evbare, rhie evbare. Yo, gbe wẹ iyẹ mẹ kẹ. Baba. Otabọ. Baba, ikpẹdẹ na wa gban ikpẹdẹ nẹ. Prophet wẹ ne I wẹ fasting. I wa wẹ le 3 days, I ma miẹn result. De wẹ wa van nọ yi vbe emwi ọvbehe na, wa van nọ yi na, eh? Oh, ọna ma sẹ ọna van nua. Ine wẹ bọ na gbe ya wo mwẹ. Tota, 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 tota. Ẹtiẹntiẹn ya ru emwi a. Oh my God. Tota. Ikpẹdẹ nẹ, ikpẹdẹ nẹ. Mẹ ma zẹ igho yọ, I zẹ igho yọ nia. Ẹmwẹ prophet na, I ma, egbe wẹ gẹ, egbe wẹ wa mian gbegbegbegbe vbe emwi ọvbehe. Eh? Baba, egbe emwa na wọ mwẹ nẹ. Yeah. Egbe emwa na wọ mwẹ nẹ. 3 days a wẹ fasting. I ma miẹn solution, I ma miẹn, ah, baba, egbe wọ mwẹ. Yeah. U zin egbe. I zin egbe a ya wẹ ma gbọn. U hẹn mwẹ ne I ta na. I zin egbe. Wẹ a gua wẹ gbegbegbe, wẹ a ye kpa gbe wẹ a. Wẹ a ye ẹtin wẹ wẹ a. Baba. Emwi ọvbehe ne iran ghe, ya de gbe mu vbe ni, emwi ọkpa nọ khian sunu wẹ, ne ọ kọ sẹ vbe ebo na, emwi ne ọ khian sunu ya, bu prophet ni ya rrie owa. Lare, lare. Dọmọ kpa, mẹ ne uwẹ do tota kevbe vbe Nigeria na, ne uwẹ na do a rrie igue na na, ọ khẹke vberriọ a. Ẹ wẹ ebo wẹ ke a dee. Ọ khẹke ne uwẹ do tota ke mẹ vbe igue vbe nian na. Uwẹ wẹ te imẹ ghọghọ yọ a. Iye te ghọghọ rhunmwuda mẹ, ivbi ihua mwẹ hia fẹfẹfẹ, ya ghe ovbi Asẹnota, ivbi Wagbọ, ehia rre odọ. Mẹ, wẹ ukpọmọ ọkpa ne mẹ vbe mwẹ nọ, ne ọ vbe, mẹ vbe gu agbọn mwẹ, ne ọ vbe rre odọ, a vbe mu ẹn werriegbe a dee. Uwẹ wẹ te imẹ i ghọghọ yọ a? Ugbẹn vbe ọ khama wẹ wẹ ikpẹdẹ eha, ẹ i wa mu wẹ la. Wa vbe fasting and prayer 3 days, I ma miẹn result. Ena vbe khuẹn emwi na. Ena khuẹn emwi na. Igho ni I spend yọ na, ẹmwẹ ẹvbo. Ena wẹ mẹ wẹ 3 days fasting. Story na ye khama imẹ. Oh my God. Ije, ije, ije. Ẹ te iran na fi mẹ fo wan nana. Wẹ ne a jọ owa khama. Fasting gbe uwa, wa zẹ mu awẹ, wa do lean. Ovbi mwẹ, ghẹ rhie ẹghẹ nii, ghẹ rhie, mu ne ọtuẹn nuẹn ya rrie ekpọkiọ, mu ne ọtuẹn, mu nẹ ne ọ ya rrie dede gu mwẹ ghẹ, mu nẹ. Ẹrriọ. Ẹhẹn, ọ gbuẹ, mu ne ọtuẹn ni gbuẹ, I wẹ mu ne ọtuẹn ni gbuẹ. Mẹ wẹ a rẹ ikue. Mu ẹn ma. Mu ẹn ma. Mu ẹn ma. Ne I na mu ye emwa, wẹ mẹ wẹ ta mu ọwẹ ne uwẹ na rrie evbare. Eh? Fake prophet. Uwẹ. Ẹ te uwẹ na mu ọwẹ. Mẹ ma miẹn evbare wẹ a rrie evbare. Evbare na u rriọ, ne ọ ya rriọ igbẹkua. Ma vbe uwẹ rriọ igbẹkua ẹbọ ete. Àwọn abidjan. I let you. Try. Ah, ah. Fake prophet. Fake prophet. Jesus. Hey, ka gbọn wẹ. Ẹ wẹ na gbe mi mọ de grace. Avbe 419, ma bẹ a gbọn wa. Lare, u sẹ vbe ovbi iduan. Ha? A bẹ te guọguọ. Jesus. Ẹ o, wẹ ne ọ ma ma na. Wẹ, u na khama mwẹ wẹ, ne I ya rrie barber salon ne I ya khiokhiẹ. Ọ tue wẹ ne I ya khiokhiẹ, ọ gu mẹ clipper, gu wa rhie clipper wẹ lẹ. U na rhie ebẹrẹ wẹ, u na rhie lele mwẹ. U na rhie lele mwẹ, ne ọ ya tu vun, u na tu yọ mwẹ egbe. U na vbe khama, eh? Ẹ o, ta wu ma enjoy. Ma ni khuo na, ma miẹn sugar ma wẹ rhiẹnrhiẹn. U na rhie egbe rhiẹn. Ẹmwẹ ọgbọ a. Ọgbọ ẹ. Dẹgbẹgbẹ ya hu. Ya dẹkẹ ban. Lare, okpia ne ọ te vbe call vbe video call. Uwẹ ni ghẹ lele rhunmwuda ne u ghi rẹn ọmọ dobọ lele mwẹ. Ghẹ ho problem ọ vbe deba. Ma miẹn uwẹ na, u wa rre do. Uwẹ ni tian wa. Mẹ wa gbe yo. Ọ ya sẹ egbe. Yan ma kọ mẹ na, ni gha khama owa vbe na. Eh? Uwa ma. Asu akọ na ma kọ na. Ọ te ma yan ma ni. Lord, I'm a God in Bethlehem, where the Holy Bible says. Mary born child Jesus Christ was born on Christmas Day. Oh, score. Oja Jesu wa, wa born Jesus. Jesus. Prophet. Hey. Fake prophet. Mẹ wa jẹ fake prophet. Wẹ na rhie mẹ igho. Ẹ yẹ wẹ igho ẹ. Wẹ na wẹ fast 3 days, I ma miẹn visa. Ẹ ma wẹ. Go and sit on your chair. Go on your chair. I command you now, sit on your chair. And you sit on your chair. Wẹ. Prophet, u na rhie mẹ igho. Osanobua rhie wẹ igho, amen. Okay, wẹ na wẹ fast 3 days. Ẹ ma wẹ na na. Wẹ si egbe visa ladian. Ọna wọ ne uwẹ Mẹsia ni, mẹ kẹrẹ. Okay, okay, 5 years, wa jẹ wẹ bo ni. Wọ mẹ kọnọ Osasogie. Bros, ẹ ko. Jesus ọrẹ ko. Ọmọ ni gba rẹ sẹ. Ẹ jẹ́ kí ọmọ kọ lẹ, ẹ jẹ́ kí. Ẹ jẹ́ kí, ẹ jẹ́ kí, ẹ jẹ́ kí, ẹ jẹ́ kí. Come on, where are you, go? Where? pump nẹ. U vbe pump nẹ. Wa degbe ya gbe tọ vbe abi. Ẹdẹ ne wan bi uwa owa na. Did you wan bruise you? You no go remain. Eki, de kpokpo eki. Vbene eki ma jose, you go dey kpokpo. Ẹdẹ ne eki a gele gbe, I go give una time that day. Osanobua ọmwa ọkpa aro wa. Ọ gele wa ke mẹ ọkpa. Festus, wẹ, wa gbe mwẹ obi. I go put on, go format. I go format. U gie egbe ọghe eki uwa na, eki uwa nọ. Eki uwa nọ, u na tie ẹbọ ne eki. Ẹdẹ ne ọ gele gbe, ya ghe wẹ vberriọ. Festus. Ọma. Ọma, wẹ enu aro abi? Enu aro wẹ họ. Ma see you near again. That day, God know wetin go sup. Osanobua emwi ne ọ sup. U na mianmian wẹ, erha ọkpa bi ma ya. You forget that one. You dey do anyhow. Festus. Ọmwa ma mu oriri ma gbe kuọ. Uwu a gbe ubi ye ọmwa o. Iwan ye. You go format. I go format. I ma blame wẹ. Ẹmwẹ wẹ. We all know the story. Ẹmwẹ wẹ nian. Ẹki vbe iye ne ọ ma ma ni, iran mu wẹ ria. Iran mu uwa agbọn, wẹ mu uwa agbọn ta ria. Iyẹn, so I blame wẹ gbe. Ẹ worry. Gbe mwẹ obi ni format, no problem. Ọma. So no be news. Ẹmwẹ wẹ. Mẹ khian blame wẹ gbe. Yeah? Ẹmwẹ wẹ. Iran mu mẹ ria. Uwu iran mu mẹ ria. Iran yan ru ẹre. I go still spoil you. Festus, ẹmwẹ wẹ nian, I blame wẹ gbe. Wẹ, very soon, wẹ, I ma ya wẹ ru igho vbe owa na. U ma na biẹ dollar, wa vbe biẹ naira. Anyone can serve. Ẹ worry. Ẹghẹ ne iran sẹ ya gu wẹ. Wa i mẹ igho? Ẹhẹn. Ẹ wọ. For Ghana, abi for Nigeria? Anywhere. Igho ni, ọ ye zua zua. Ọ i si 100 naira, iran gbe 100 naira yọ. Ọ si 200, iran gbe 200 yọ. That money go make zuọ zuọ. That money go make zuọ zuọ. Igho do tama wẹ. If I see kpokpo ẹki again, I go, only God knows. Festus. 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 Ọmwa ma mu vbe owa gbe ubi yan mwẹ. Your senior sister wo we are format. E go red. Ọma nian, no be new story. Iran mu wẹ ria nẹ. Hai! Osanobua mwẹ. Ọma, owa na, ọgbẹn iran gha lẹ, ẹyẹn gha lẹ, e go red for everybody for this house. Ẹki vbe iye, no problem. Mẹ vbe ready ne uwa. Mọ tie uwa. Emwi ne I tie uwa ba, ẹre na khin. Ọ ghi utu mwẹ gha sa khọkhọ abọ, ena ẹre ghi guẹ tuẹ. Vbene igho mwẹ ghi ya wi vbe owa na na, vbene igho mwẹ ghi ya wi, egbe ẹre guọ mwẹ o. I rhie ye otọ, I rhie ye ukhunmwu. I ma rẹn ne ọ viọ mwẹ igho, ẹ i na wẹ ne I tie uwa. Ẹ i tie ẹbọ o, I wẹ ne I nọ. Ya rhie igho ye ọmọ otọ la wẹ na nian, I na kie mu ye otọ nẹ yeye. I kere, irẹn emwi ne ọ rẹn. Ya vbe rhie ye ọmọ ọkpẹ wu. I wa vbe kie mu ye otọ, I kevbe rre, I vbe khian ne ọ khian. Ẹ i na wẹ ne I nọ, kọmwakọmwa ne ọ wẹ iye emọ wa i ne evbi uwa. Okpia ne okhuo nọ ghi do ẹki ni vbe owa na, ne ọ bẹn, I ma he tie ẹbọ o. Wẹ ne ọ bẹn. Baba, ọnii wẹ vbe nọ. Mẹ vbe tu wẹ a gha khu. Ao. Na wẹ na sẹ na. Uwẹ na sẹ ovbi igho wẹ. Uwẹ na sẹ ovbi igho wẹ. Festus, unu ọgbuẹ. Igbunu ọsuẹ. Unu ọgbuẹ ne ọ ta. Wẹ ye wẹ Festus ọ rhie igho. Wẹ ne wa. Uwẹ na ba la omu ẹ na, a ma ya ma wẹ na ghe, Festus, ghe wẹ na zẹ ghe oyi nọ. Wa na ye. Uwẹ na sẹ ovbi imẹ kpọn fi o. Okay. Ya dukpọn eghi miẹn. Festus. Dukpọn agbọn wẹ. Festus, unu ọgbuẹ. Uwẹ na gbe. Aloko nu silo yọ. Lare. Uwẹ na sẹ vbe sutia. Igbunu ọsuẹ a. Festus, unu ọgbuẹ. Aha ma wẹ wẹ na zẹ vbe ne wẹ na ba lọ yọ wẹ na. Ẹ, ọ wa na ojú. Baba. Ubọrọ vbe. Ubọrọ vbe. Sikẹmẹ, sikẹmẹ. De tọrọ emwa na ba, ọmwa gu ẹ ta wẹ irẹn rhie igho, te ọ ma gbe emwi isu ọhun ni. Ija. Ade, ade, ima na gbe emwi isu ọhun. Wo ji. Ẹ na, ẹ wo ji. La mu nu ko ta, a tie wẹ nene, a tie wẹ. Ẹ tọ mu. O si wa bi wẹ. Tẹnẹ, tẹnẹ, wa na gbe jọ nu. Vbọ sẹ ne ọ ma na ghi kha wu vbe nọ? Festus, unu wẹ na ne gbe. Oyi. Wa miẹn, wa miẹn wọn, wa miẹn wọn. Boro mwẹ. Sikẹmẹ. Adeyanmwẹ a gha re. Wa ma rẹn igho wẹ. Ọnise, Ọnise. Wa na. Atakpa na gba, ọ wẹ na sẹ to wi ọmwa mọ wẹ. Mọ ti wa. Vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ vbene I vbe ya tie, ọ khian na vbe ikhuẹn mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ diọn vbe owẹ na zẹ, ẹ i tie ẹvbo hia iba. Ọ khẹke nẹ, ne a kevbe na gbe ivu ye ẹmwẹ agbọn mwa, ọ vbe wan nẹ nian. Kevbe na vbe kpa nian, ọmwẹmwẹ ne ọ sẹ ban, ọ vbe suẹn ọga vbe egbe ẹre. Ẹ na wẹ ne I sirra uwa ne ẹgbẹ mwẹ nọ rẹn. A ru iwinna ra emwi ọkpa ne ọ rhie mwẹ obọ ru ne ọ gha ru. Na miẹn eke na vbe mu ọghẹ egbọ nẹ, kevbe avbe ekpa ọ vbe suẹn ọghẹ. Rhunmwuda ọkpọkpa ọ do gbe osọnmwi na, avbe irẹn ne ọ i vbe sẹ egbe, ẹ i tie uwa ba. Baba, vbe ọghọ ni vbọ, a ghi vbe ye urhu ẹdẹ ya ru rhunmwuda ọkpẹ ne imẹ ka vbe zẹ ovbi ni igho ma na sobọ siẹ. Emwi ne ọ rre evba wẹ igho na gele aro ban na, ero ni ya khian electronics vbe Ẹdo ya ke store. Store electronics, a khian vbe TV, DVD vbe ya fẹfẹ, music a de vbe uwẹ. Iran igho ma ke store. Correct, correct, bro. Oye dey your head. Atakparakpa ne ogie oyi. Oyi ne ọ do kẹ vbe owa, mu la wẹ ke. Odẹ yẹn gbo a yi. Oyi ne ọ ra kẹ wẹ, iwinna ukpa. Store ukpa gbo a yi. Vbe ọghọ ni vbọ. Emwi ọ ghi rrọọ na ma gberra, mẹ vba miẹn emwi na ne uwẹ a ru nẹ. Otọ mwẹ ni ne ọ khua, ne ọ rhie iro ni, ne ọ tiẹn ye ni, ne ọ khua ni, ya gualọ ne ọ dọe. Hey! Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ne ọ ma tie ẹbọ gha tie uki o. Ne ọ ma tie ẹbọ gha tie uki. Uwẹ rẹn ba tie uwẹ lo nẹ. Deghẹ I ghi khian irhi owẹ, u ya ya. Hey! Wẹ sẹ nẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ne ọ ma tie ẹbọ gha tie uki o. Ne ọ ma tie ẹbọ gha tie uki. Ne ọ ye sẹ egbe, a vbe ne ọ ye sẹ egbe. Ọ kele da dọghe gha mwẹ progress vbe dagbọn ẹ. Iran wa rrọọ tẹbitẹ. Baba, te uwẹ ghi rẹn ba tie uwẹ lo ne uwẹ i dọyọ. Wẹ gha khu mẹ. Nọ ẹ o. U gha khu gha mẹ. U gha khu ọmọ gha mẹ. Ẹ u khu gha mẹ. U khu gha nian. Festus, ẹ ti gha khu. Nọ ẹ. Mẹ mu owa na. Mẹ mu owa na. Otọ wa wẹ moto mẹ. A pu moto wẹ gote go Italy. Ẹhẹn. Ne ọ viọ ekun ye Italy. Erriọ mẹ. Unu otọ wẹ mẹ. Danmwehọ. Unu otọ wẹ mẹ. Danmwehọ. Unu ẹ. Nọ ẹ. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ wẹ, ọtẹn uwẹ ne ọ diọn ba nian. Ọ gha ye sobọ mu igho kherhe ban, ọ vbe mu ẹki ẹgbọ, ọ na vbe ya miẹn igho. Kevbe avbe ekpa, ọ vbe do wu iyobọ inu wẹ. Avbe ni ikhuo ni rrọọ nian, mẹ rẹn wẹ ọtẹn sẹ ukpe wan vbe nena, te iran ọ khian ghi ima fua. Wọn na nian, ehe, ẹ i rre egbe ni la owọdọ. Erriọ nọ. Ọ vbe do sẹ uwẹ egbe. Wọn na. Ọna ne u kpa gbe, ẹ wẹ wẹ mẹ mu opian. Ne u kpa gbe vbe store. Baba, ọghe Festus nọ, ọghe lọghọ nian. U na gele wa khian otọ ni rhie igho mẹ ba ya gele suẹn iwinna ni. I ya wa khian tell oka business yẹn, dagbe vbe mudia nẹ. I wa rhie arriẹ kẹ otu gbe ya de wheelbarrow nẹ, ọ deba vbe jide asua wheelbarrow dọ. Ọ wẹ irẹn vbọ ni, wa rhie arriẹ se vulcanizer a de machine nẹ, ne ọ ya si eta imoto ya ni vuọn Ẹdo na. Iwinna ya ni ghi nian. Baba. Bọ mẹ bọ gbe mẹ. Ẹbọ. Baba, bọ mẹ bọ gbe mẹ. Ẹbọ. Mi mẹ si tẹ fo bi na de gbu wọn wo. Mi mẹ ya mu mi bẹrẹ o. Ẹsọ gbu ẹ. Ọmọ ne ọ wu. Ẹsọ gbu ẹ. Ọmọ ne ọ wu. Yọ khian ka wu. Amen. Uwu ni yọ khian mu ẹwu yan ya gbe. Ekele Osa gbu aro. Erriọ nọ. Ekele Osa gbu aro. Brother, wẹ baba ta ẹsẹ rẹ wẹ, I khian khian otọ ni, otọ ghẹ ni ne otiẹn ye ni, wẹ khian khian ne irẹn rhie igho nuẹn ne u ya suẹn eke electronics. Ẹ na wẹ ne I rinmwian ne u la wowo ne u ye egbe sẹ. Wẹ baba, emwi kherhe kherhe ọ mu ru. Ẹdẹ ọkpa na wa vbe ya ọfẹn dẹ, ọ wẹ irẹn ghi khian nene otọ, irẹn ghi rhie igho nuẹn. Wẹ ne ọ vbe ma wẹ, ọ vbe ma ima. Ẹ na wẹ ka do rinmwian wẹ ye otọ, wẹ sometimes, wẹ ọ vbe rẹn ne ọ ya skip yẹ. Ne u la wowo. Ọ gha ghọ ni nọ vbọ, mẹ to mẹ, mẹ vbe mu egbe nẹ wẹ mẹ a mu egbe rrie otọ. Igho ni mẹ na ka si mẹ obọ nẹ. De emwi hia vbe rhie odaro, but igho ka sẹ mẹ obọ nẹ. Ọ ka sẹ obọ nẹ, ọni owẹn mwẹ vbe uwẹ. Uwẹ sẹ, ma uwẹ mwẹ wan mwẹ. Ọghe vulcanizer vbe wheelbarrow ni, iwinna ọdọn ni, u gha ta ẹdẹ ro, u gba ta sha. Ọ dẹ mẹ gha gbe nian. Ọ gba ta na. Irẹn ghe ọ dẹ nọ, 'cause ovbi erha ọmwa ẹmwẹ te iwegbe ni da wan. Ẹ no si na joke. Igho ni na i sobọ nẹ. Mẹ a ho ne uwẹ khama mẹ wẹ igho ni a rre, ne uwẹ ho ne mẹ vbe ru ne uwẹ ru igho ni. Wẹ iran ni viọ taya ye owẹ ni, iran gbe esu taya rre ototọ. Ọni mẹ a ho vbe ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo fẹfẹfẹ wa rrie. Wa ya fiẹ. Wa ya wẹ egbọ ni. Iye ko a ga yan hian. Before you know it, I go dey speed. Uwẹ mẹ gha de vbe emwi na ni. Ya de kpaegbe, sokpan mẹ bun akọn, mẹ va ru. Ẹvbo ne u ye na? Skirt, skirt. A tie ẹre. Skirt. Skirt iran tie ẹre, iran du kpokpo, iran ga yan. Iran go kọ, go dey speed. Go dey speed. Ya gbẹ ne ivbi amẹ passenger. Eni mi a ru. Ẹdiọ nọ, te ma tama wẹ a din kpaegbe. Idobọ ẹrọ, so, wẹ vbe a ne erhunmwu igho ni sobọ, ọ sobọ igbalọ na wẹ visa nuẹn nẹ. Baba guan, I ji kha ne rhie erhunmwu. Na talk to na go give you the money. Battery low, na dọyọ. Wa dọyọ. Wa ya dọyọ. Je ya dọyọ. Ukpaki nọ dọyọ. Ọmọ yẹn vbe rhie vbe mẹ. Ọmọ yẹn vbe rhie mẹ wu. Ọmọ yẹn vbe rhie mẹ wu. Ọmọ rhie vbe mẹ. Dọyọ yọ wa o. Ayin wẹ nọ. Ọmọ yẹn vbe rhie vbe nuẹn. Ọmọ rhie vbe dọyọ. Ọmọ yẹn mwẹ. Ọmọ yẹn mwẹ. Ye. Ovbi iyuẹ wẹ iran dọyọ. Ọ ma rhie evba ni wẹ iran dọyọ. Ẹmwẹ ne ọ dọyọ dukpa nọ. Rhie evba nẹ. Ọ ma rhie evba ni, ọ ma rhie evba nẹ. Festus, ẹ Festus yi. Ẹ ovbi iyuẹ. Eni ọmwa nọ a eni ẹwe. Ya rhie evba mẹ. Ya rhie evba mẹ. Ya dọyọ nẹ, a wa gbọnnọ obọ. A wa gbọnnọ obọ ya dọyọ nẹ. Rhie evba mẹ. Rhie evba nẹ Festus. Iye. Ọ wẹ iran dọyọ, ọ gie dọyọ. Ukpa nọ. Festus. Iye, la wo khama Festus ne ọ bu Jeki, ne iran fian evbare nẹ. Rhunmwuda odọ ni ọ wẹ emwi ghe. Wẹ ne ọ bu urho vbe odọ ni iran vbe fian evbare nẹ. Ijeki ọ yẹ ike. Vbene ọ vbe a rre urho nọkpa ne iran fian evbare na, evbare ghi rre owa na, evbare fo nẹ. I te sẹ vbe abọ, ke pot emwi rhọkpa rrọọ. Ke pot yan, no sufu. Ọ ma rhie evbare mẹ. Festus wọn, ma miẹn agbọn wẹ nian. Ha? Mọ yẹ mwẹ. Uwẹ ne ọ ya re eba ne ọ ka re, ne ọ na rria. Ne iran mu rria. Ọ rriọ vbe eba ẹre. Ya rhie evbare nẹ, ne u zẹ yọ ẹre, ya zẹ yọ ẹre. Ne mu mẹ rria. Ya rhie evbare nẹ. Iran dọyọ, ukpa khin ne ọ dọyọ. Ya rhie evbare mẹ. Ọhọn. Ọ gbe arriọ zuọ ba zuọ. Yan iwinna ne ọ mu, ọ ma ka zua nẹ, ọ yan iwinna ya ru. I mu na rhie evbare gangan for 5 minutes. Ẹhẹn. Emu ne ọ dọ, I dọyọ. I dọyọ yọ wa o. I mu na rhie evbare before 5 minutes. I dọyọ yọ wa o. Ẹ te uwa vbe ni sẹ ne ọ fua ne ọ khian vbe khian dọyọ off. Off. Wa worry ẹ. Die nẹ? Owẹ na zẹ vbo? Owẹ na zẹ vbo? Ẹ wẹ nọ ta, u ri kpa ho iwọ. Owẹ na zẹ vbo? La owa ne u ya nẹ mwẹ. Iran rrie owa ne iran nẹ mwẹ. Eni wa ya pia khule egbe nẹ, tiki like now. You don dey one house ko, you don do one house ko, come sit down for here, don dey think am. Avbe unu ọ gbe yi. Oh God. Everywhere for red. Ne ọ na ready, ne ọ na ready ju ọhun. Nene ọ pia ne iran ya khule emwa, iran ma khule emwa sẹ eke ne u ye. Ha? Iran khule emwa sẹ eke ne u ye, I know water. Ẹ mẹ khama uwẹ na. Ọ ready nẹ. Ọ i ready de na. Uwẹ ne u khama wẹ. Uwẹ na zẹ ni. Never get time. Ẹdẹ ne iran de egbe red. Titi te di owa. I go road. I go dey do beggar. For there, I move to Ring Road. I ya gbe wẹ fua vbe odọ. Ọni wa ma zẹ. U rre owa na, u beg. Wa wẹ sẹ Ring Road, wa hiẹnhiẹn emwa agbọn wẹ. Eh? Wa hiẹnhiẹn emwa agbọn wẹ. You just go Ring Road, you go dey beg. Ọ ma, a khian. You know water? U ghi a sẹ Ring Road, ya ya wẹ beggar. Mẹ nọ dey palace. I go go dey watch play for Oba. No dey give money. Iya do asọ. Ẹghẹ ni, oh God, do bu wa kpa ukpo ra, ọkpẹn ru sabo, wa gberra vbe ọdiọn wẹ, bu wa yọ, ọkhọn wa wu okua vbe ediọn na no. Ẹguọba. Iya kpokpa nẹ. Dọnọ kie, dọnọ kie gate nuẹn. Eh? Dọnọ kie gate nuẹn vbe Ẹguọba. Ne ọ wọ go. Eh? Mẹ na wọn egbe. Mẹ na gele Jesu ti na. Na si wa. Iwe Festus rre. If they no open am. If they no open am. Ẹ soja nọ. Na soja be na police. Na soja dey there be na police. Owẹ ma zẹ a rre. A mẹ iwe nọ diguẹ. A mẹ iwe nọ diguẹ. Eh? Na two hundred don diguẹ. Unto which level now? Don't tell you. Ọmọ na diguẹ. Everywhere good there. Everywhere go dey red. Esi ne brother wẹ a rre ni khama ne ọ ya diguẹ. Festus! Ẹhẹn, a gele wa mu wẹ rria, I wa dẹghe, I don see am. Wa ye mwẹ nọmọ nọmọ. Ọmọ ye mwẹ sẹ nọmọ nọmọ. Eh, ọmọ ne bọlọsọ, ọmọ ne ọ khin ye. Egbe bọlọsọ na mi tutu. Wa ma ye mwẹ, ọmọ na biẹ si. Wa ye mwẹ. Ah! Anya bucket, ye yo tọ. Isha. Okhuo na, wọ nya bucket ya. Wọ nya bucket ya. Ijuẹ ma wẹ emwi ne ọ kan wa, ne ẹghẹ ghi kan mwẹ, ne ọ vbe kan mwẹ, ne ẹghẹ ghi kan wa. E bucket mẹ, ọ wẹ a i do rhia. E bucket mẹ ye otọ. Iran gbe ni wẹ e bucket na. Wẹ. Iran gbe ni wẹ yọ nọ water. Iran gbe ni wẹ ya wẹ wa. Anọ, anọ na ma plaster nọ guan. Ẹwẹ nọ jẹjẹ. Iye ma wẹ kugbe ọvbe ọnẹ. A ijuẹ. Wa vbe ijuẹ wa kho la kho rrie. Ijọkha, ya imẹ, uwẹ. Iwe te wa vbe ijuẹ a kho la kho rrie. Wẹ, wa, ije, wa, wa, wa. Ovbi eni mama. Ije, uwẹ, ije, ovbi mẹ, ovbi mẹ, ovbi mẹ, ije, ovbi mẹ, ije. Ah, bullshit. War started. Ah, war started. Oh, war, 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 blood, blood, blood. Ije, blood. Ẹki. Ẹ. Vbene uwa na ya yọn, I ma like ẹre, uwa na yọn gbe. Emwi ne I wẹ do tama ruẹ, irẹn gha rhunmwuda ẹ i ye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda irẹn eva khin. Ẹ, gu mwẹ gha miẹn ijuẹ, ne uwa make peace, ne uwa bu iran, me everywhere good. Ah, ah, every day challenge. E jale emwi kpo owa rọ. A miẹn ijuẹ, uwa make peace. Ne peace a rre owa na. Ẹ wọ gua tọ nọ na. Wọ gua tọ nọ na na rre na wo maybe ma emwi ru. Festus, ma miẹn vbene u ru uwa ni wa ye ni. A gualọ orhunmwu ọkpa kan rere wa gele gba na wẹ nọ. Mẹ nọ na. Wẹ ọkpa kan rere wa, ọ wa gele wa gba nẹ. No leave me. Ẹhẹn, mẹ. Wẹ ọkpa kan, ọ wa mwẹ ẹwaẹn uwa ya nọ rre evba ni. Mẹ vbe, iran ni ke zugho zugho. Ẹ tuẹ gua tẹn vbe peace na. Mẹ vbe like peace. U vbene uwa vbe gbọmọ dan wẹ I gu iye mwẹ guan. Mẹ a gu iye mwẹ guan. Wẹ vbe ya khama iye mwẹ ọnii wẹ, iran mẹ tẹn peace. Vbe vberriọ ni. Iran wẹ ya gualọ peace. E peace ni iran wẹ ya gualọ ni. Mẹ vbe mu egbe mẹ a peace iran. Ẹ o, peace ni ọ yi mẹ ya ji vbe je na. Itẹlẹ mwẹ mu mwẹ rria, I ye zugho zugho. Abẹ a nọ zugho. I ma straight. I ya talọ, I ya talọ. Ọma, Festus, I họn emwi ne u ta ni. Lahọ, khama ijuẹ. Festus. Ẹ vbe ya khama ijuẹ. Mẹ họn nẹ. Wẹ vbe ya bu ijuẹ dee. Ya vbe gu iye mwẹ guan. Yọ wa nọ. Obuẹ, ne I vbe ya khama ẹre. Ko. Uwẹ pẹsi. Ko. Ma le evbare. Later. Festus! Wa tu yẹn bọ. Mọ yẹ. Wẹ ma miẹn ya tota ye. Wa da he mwẹ sese. Ọ ye vbe monkey. Wa ka, emẹ nọ. Wa ka bọ danmwehọ mwẹ sẹsẹ. Danmwehọ mwẹ. Uwẹ ta. Te u ghi ma vbe danmwehọ. Mọ ye mwẹ. Iye. Uwẹ ta. Danmwehọ mwẹ, wa danmwehọ mwẹ ka bọ. Ma miẹn ẹki vbe iye, iran wẹ furre rre owa na ni ma vbe mọ ni, ne Osanobua ya ru mwẹ ẹse. Ẹki vbe iye, iran do vba mwẹ owa na. Iran do vba mwẹ owa mwẹ. Iran wẹ ghi gbe ọkhọ mwẹ ọkhọ ọmọ ni biẹ, ọ furre gbe iran. Erriọ nọ, isẹ. Ẹ gie ẹwaẹn mẹ rhie ukpu otọ. Owa na yan mu iran. Ọwọ, mẹ ma debọ. Mẹ ma debọ. Ẹzọ ekan wẹ iran sa nu. Ma, Olẹzọ khin. Wa ọ ye ẹzọ mu owa na rriọ. Wa ẹzọ mu owa na rriọ. Tobọ ọkpọkọ, mi nọ dee. Ẹki vbe iye, iye ẹki, vbe ovbi ẹre, iran do vba mwẹ owa na, mwẹ owa mwẹ nẹ. Vbene iran wẹ ghi gbe khọ owa na, iran khu mwẹ owa na rre, mẹ ọ khu iran. Erriọ nọ. Uwu iran hia tọn. Erriọ nọ. Ehere iran wu. Iye. Festus, wẹ ta na. Iyo. Ọhọn ma. Iyo. Danmwehọ, Festus, do ma rẹn, ẹki vbe iye ọ mu ẹn rhia. Iye ẹki, vbe ovbi ẹre ọ mu ẹn rhia owa na. Iran mu mẹ rriọ. Do ma rẹn. Iran mu mẹ rriọ. Wọ mu ẹn rriọ. Wọ mu ẹn rriọ. Igho mu Osanobua. Egbe ne a na gui, ẹ a la rre. U na ya biẹ mwẹ. Godu oku, wẹ ke bọ mi na oku du. Ne u ya biẹ mwẹ oku, ma sikẹ wẹ. For know say Iye, wẹ gbe okhuo, wẹ gbe okhuo. Ẹko uwẹ na mẹ na zobọ, ẹ na zọ wẹ. Kakabọ. Obọ wẹ na rhie emwi hia ni guẹ vbe na. Kakabọ. So wẹ rere gbe okhuo, vbe ọghe ẹki ne ọ rrọọ si ẹki a ẹmẹ. Yẹn si mẹ lo, ẹki mẹ ku ne ẹki wan mẹ rhie ukpu ye otọ owa na. Ẹmwẹ ẹki ni ọ gbo. Ọ gbo ẹ. Ẹmwẹ ẹki ọ gbo. Ọ gbo ẹ. Ẹmwẹ ẹki. Na gu ki. Na gu ki. Festus. Ọ worry ẹ. Ọtuẹn ne ọ do rho vbe na. I ma sikẹ ya gba yọ hu. Winna rre gbe wa gbọn. Ọ gele danmwehọ. Ijuẹ to ghe ma wa danmwehọ. Ẹzẹ yọ ọre ọ zẹ uwa. Uwu wa bun ne erha mwẹ. Udu na ghe ra. Ghe. Iye. Festus. Ọ ma, emọ biẹ mẹ. Erriọ nọ. Atalakpa biẹ atalakpa. Erriọ nọ. I mu ẹbi khian, a vbe wua. Ọwọ. I ma biẹ ye ẹwu, a vbe wua. I wu biẹ ye ẹwu. Wọ nọ ye ẹwu. Ọmọ. Wọ nọ ye ẹwu. Ẹzọ wa ya ya mwẹ hiọn ye ẹwu. Vbene I ye biẹ, I mu biẹ. Erriọ nọ ye. Ẹ o, Festus. Iran i gha koko gbe ima nian, u deba. Ọ rre rọ rrọọ, ọmọ na, ọ na deba iran, iran vbe uwọre, vbene a wẹ ọkpo, uwọre vbene a wẹ ọkpo. Wa wẹ erha mwẹ. Vbene a wẹ ọkpo. Udu na ghe erha mwẹ zuọ zuọ. Udu erha mwẹ na zuọ zuọ. If he bruise you, erha mwẹ gha gbuẹ. Oh God. Ọ je ni, e je ni kpigẹ. Udu na ghe erha mwẹ zuọ zuọ. Because my papa mumu. Una don spoil am with Ikwebo. That ebo na go kill una. That ebo na go kill una. Iwinna na gbe uwa. Iran mu cameraman Ẹdo, ọ do mu video uwa. Iran mu ABS. Ọzọ ne u ma kọ. Iye. Festus. Ẹ gbe okhuo. Ovbi iyuẹ vbe rre, owẹ na zẹ vbe tama ẹn. Ẹko wẹ. Egbe ya khian owa na. Ọwọ, owẹ na zẹ, owẹ na zẹ deba owa. Ẹgui, owẹ na zẹ na my brother. Ẹ mẹ ti deba owa. Because we done one. For this town, dead body go surplus. Dead body go surplus. For this town. For this town. E go surplus. E go be like fuel. E go be like fuel. E go be like fuel. Dead body go surplus. You don't see anything. You don't see anything. Dead body go surplus. Wait, I don't believe Ne ọ ghi a sẹ tua. U vbe pump nẹ. You don see the pump. Wẹ even no pump. Wẹ vu nọ pump. Wẹ wa pump. Ẹdẹ ne u gha sa, u sa kpoo. Ẹhẹn, eya i hẹ. Koi, me no be like say I vanish. Ẹ na wẹ do tama wẹ. By this time wa khuẹ, 6 o'clock, I dey ring road. Ya move. Since wa ma only wa make peace. Ọ gu gbe wẹ fua for ring road. Ọ gu gbe wẹ fua for that side. Eya, Festus, u rrie Ẹdo? Yes. You wan move? Yes. De ra vbe ijuẹ ne ọ rre Ẹdo ne u bu khian yi? Ọba rre evba. Owo berriẹ, ya gu ẹkpọkpan. Ọba rre evba. Ọba go see clean plate to dey chop. Ya gbe for Ọba palace. Hey! Oku Ọba palace na. Ẹgbẹ Ọba wia wa lare. Ẹ mudia, you know what? Vbọzẹ u ma na khin ima. U ma khọ mwẹ, u ma khin iye, u ma vbe he brother wẹ na zẹ. Wẹ ma miẹn vbene brother wẹ na zẹ ya yin ẹe. Ah? Da wẹ character ne uwẹ mu rre, wa ke originate. Wa ke originate ladian, you know what? Ah? Yaya uwẹ, u na bi uhunmwu dan. U na bi uhunmwu dan, you wan make I resemble uhunmwu dan. I no fit resemble uhunmwu dan because u na bi uhunmwu dan. Ọma, wẹ uhunmwu dan, wẹ vbe ra keke vbe urho nọkpa wa uhunmwu dan, keke vbe iyẹki wa ye uhunmwu dan. Wọn, ghe do a make a settlement. A khian, a rrie urho nọkpa. Go to the next door, go and make peace. Rhunmwuda vbene u miẹn mwẹ na, I ma rhirhi mu egbe ya make peace, a ma vbe pieces. The problem has just begun. Ọ da wa suẹn na third world war. Rhunmwuda vbene iyẹki wẹ iran vbe ki, wẹ iran kue ne ima vbe iye vbe wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Mẹ vbe kue ne iran vbe wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ọ i da wa suẹn na. So a khian ya make peace. So, the Ezo never tire you. Na that Ezo go kill you. Na go kill you. That Ezo na go kill you. Enu ma na unu rrie na. 6 o'clock wa khuẹ, you dey ring road. U ma unu ẹwẹ. You no wan rest. U ma unu ẹwẹ, me iye ni wa make peace. I don talk to them. They hear, but you no wan hear. Ezo go kill you. Mẹ make peace. Olokun wẹ die, ọ die une for sacrifice. Iye ma rhie ọvbo olokun wẹ. Ya Sameyọ, gu mwẹ Sameyọ vbe uwa. Ọ lo wẹ nọ. Ọga movie. Ọmọ. Eke ne ọ rhirhi họn wẹ a rrie edimọ, wẹ a rrie zoo. Iya tota ka vbe lion. Ẹ ring road ọkpa. Na lion go chop you. Na go chop you. Lion rrie owẹ. Ọ kpa kọ ye uwẹ wẹn. Since u ma unu ẹwẹ, egbe zo, lion go put mouth for your breast, go struck am. Wa lọ rhie rhie. Lion rrie owẹ. Iyẹki, ẹ o, uwa do khuo la khuo rrie obọ mwẹ. Wẹ do gu vbe obọ. U do gu, wẹ, u do gu, Festus! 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 Festus, mẹ nọ! Kpagbe! Festus! Kpagbe, ivbe, kpagbe! Festus! Eki! Kinadese! Samẹrẹ, Samẹrẹ! Kpagbe, ivbe na. Festus! Kinadese! Festus! Festus! Kpagbe, ivbe. Samẹyọ, Samẹyọ! Festus! Festus, Kinadese! Festus! Mẹ ye Kinadese nọ! Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ! Mẹ ye Kinadese nọ! Kpagbe, ivbe, kpagbe. Festus! Kpagbe ni ẹ. Festus, why you cry now? Vbe ọ wa sunu na, uwẹ na wa gbe mẹ vbe unu na, vbe ọ ru? I ma na do miẹn wẹẹ, ẹdẹ wa gbe, I wa wi. Ọ si a na khama ruẹ. Egbe owa na, ọ wọ mwẹ nẹ. I wan pack. I wan pack. Wa ghi rrie, wa ghi rẹn ne u rrie, wa pack. U mẹ eke wa rẹn ne u ghi rrie na. Ha? I rrie Ring Road. Ring Road. Mẹ na sẹ Ring Road. I trek Arriọba Palace. Iran wẹ rre. Iran tota gate vba, they go open door. Iran ke gu mẹ. I wu ya kpọkpan. I wu ya kpọkpan. Go dey watch play for there. Ẹhẹn. Wa rrie palace. Italẹ mwẹ rrọọ. Ẹzọ ne uwẹ khian lẹ na vbe owa nana nian, ma vbe uwẹ, ọ ru uwẹ kẹghẹ a dee. Vbene na imẹ uwẹ, uwẹ khian si mu ọkpa yọ na, emwi ne ọ ye uwẹ vbe owẹ pẹm, wẹ rhie nene Ring Road ghẹ u rhie ẹguae, erriọ ẹguae vbe ya lele uwẹ. Jai! Awa! Wa hin wọn kọ odọ. Awa! You no fit go be barrier for that side. Rhunmwuda wẹ, ne imẹ ke na khu mwẹ, ọ rhie okpẹn gualọ. Mẹ ọkpa ya wa kpọkpan nẹ. Ẹhẹn. Mẹ ọkpa wa kpọkpan nọ ba. Go dey wash am, go dey clean. Ọ ma, ne ọ rre evba nian, wẹ gha rẹn imẹ lele uwẹ, wẹ i mu egbe. Wẹ mu egbe ne uwẹ ya die owa na ya, ne ima gha khian nẹ. Ma gha khian iran kherhe, wẹ ẹzọ ne ọ ma gie iran mu ye otọ, de uwẹ ghi ladian, mẹ ghi ladian. Erha khian ya wẹ. On one condition. Ẹhẹn. Ya rre bonanza ne uwa. Wa ma na fi werriẹ, I wa wu. Wa dẹgbe miẹn mwẹ, wa dẹgbe rẹn mwẹ, I ka vbe fo. No go hear for me, I wa wi. Ọkpẹ ya ikpẹ kpẹ kpẹ, I'll die to we. Ni hiọn mẹ nẹ vbe ẹmwẹ ni. Ọsẹ. Wa dẹgbe miẹn, wa miẹn mwẹ bẹrẹ. Wa miẹn mwẹ bẹrẹ. I wa wi, I wa wi, wa dẹgbe. I wa wi. I wa wi, very good.